Anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen u merḥba yes-wen ɣer ttiɛad amaynut n Lezzayer n wass-a. Nemsaɣ tanumi nettemlili-d yid-wen yal ddurt lawan-agi. D acu kan, ddurt-agi tadwilt-nneɣ ad tili d tamxaleft, imi aql-aɣ di Tizi Wezzu, tadwilt-nneɣ ad tili beddemma ɣef warraz n taddart zeddigen. Ad nemmeslay ɣef tedwilt-agi tis xemsa, u ad nemmeslay ɣef temzizzelt-agi lakked wayen merra i s-id-tegla i tuddar n tama-agi. Aql-aɣ deg wakal anda tendeh tegrawla. Aql-aɣ di tmurt n yimjuhad lakked ccuhada. Aql-aɣ di tizi n tissas ur nessin kennu, tugdi neɣ akukru. Aql-aɣ di tizi n tnaṣlit, tizi iḥerzen taqbaylit, tga leqrar i yidles u teḥya-d aẓar n tjaddit. Dagi d tibḥirt n yimusnawen, d ccbaḥa d-isneṭqen imedyazen. Ad nemmeslay yid-wen ihi ɣef Tizi Wezzu, ad nemmeslay ɣef twennaḍt di tama-agi d wayen merra ixedmen imezdaɣ-ines i wakken ass-agi ad teǧǧuǧeg am wakken yeǧǧuǧeg wezzu. I tikkelt nniḍen, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen merra i kunwi i d-iḥeḍren tadwilt-agi, i kunwi ara tt-id-iḍefren akka alamma d taggara, imi nniɣ-d tadwilt ad d-tili beddemma, u ad tili d tamxaleft ɣef tedwilin nniḍen. Ass-agi ihi di Tizi Wezzu ad nemmeslay lakked imḍebbren n lwilaya-agi, ad nemmeslay ɣef widak i d-iheggan arraz-agi, u ad nemmeslay lakked tuddar i yettikin seg imi i tebda temzizzelt n taddart zeddigen alammi d tadwilt-agi tis xemsa n useggas-a. I tikkelt nniḍen ad sreḥbeɣ merra yis-wen, dɣa ad zwireɣ s Mass Muḥemmed Buderbali, netta d lwali n lwilaya n Tizi Wezzu, merḥba yes-k. Merḥba bik. Azul, u tanemmirt tameqqrant imi i tqebleḍ tḥeḍreḍ tadwilt-agi. شكرا على تلبية الدعوة. Tanemmirt, am akken i d-iḥḍer daɣen ɣer tedwilt-nneɣ Mass Muḥemmed Mṣella, nettan d imḍebber n tseqqamut n lwilaya, u d netta daɣen i ɣef uqerru n tseqqamut n twennaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu. Merḥba yes-k. Merḥba yes-wen, azul yakk fell-awen. Tanemmirt imi i d-tusiḍ ɣer tedwilt-agi. Teḥḍer-d Massa Ǧuher Ḥeddadu, nettat d timḍebbert n twennaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu. Merḥba yes-m. Merḥba yes-m, azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa leɛraḍa-agi. Tanemmirt tameqqrant imi d-tusiḍ ula i kemmini. Am akken i d-yeḥḍer daɣen Mass Racid Ɣedduci, netta d imḍebber n tmerrit. Ɛeslama-k, merḥba yes-k. Xir fell-awen, azul fell-awen. Tanemmirt. Ḥeḍren-d, am akken i d-nniɣ di tazwara, irkelli yemmetlen widak ara d-yemmeslayen s yisem n tjemmuɛa n tuddar i yettikin di tedwilt, di tedwilin irkelli i d-yellan alammi d tura n taddart zeddigen. Dɣa ad d-zwireɣ lakk taddart i yewwin arraz amezwaru di tedwilt n useggas-agi, tadwilt tis xemsa. Uyidir Ḥmadac, merḥba yes-k, lɛeslama-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mselxir fell-awen, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mebruk fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Tanemmirt, ad d-smektiɣ keččini tusiḍ-d si tejmaɛt n taddart n Tiferḍut, d kunwi i yewwin arraz amezwaru. Arraz wis sin n tedwilt-agi tis xemsa iṣaḥ-d taddart n Talbant di tama n Zikri, dima dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Rabeḥ Buzwan, merḥba yes-k. Azul, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt merra i kunwi i d-iḥeḍren, u ad nemmeslay ar deqqal lakk d merra d tmanya i yewwin arraz n tikkelt-agi, d widak daɣen i yewwin arrazen n tedwilin iɛeddan. Nitni ara ɣ-d-yemmeslayen amek i xedmen, d acu-ten ttawilat i s-xedmen, i s-id-swejden, dɣa i wakken ad ttikin di temzizzelt-agi, d acu ten-yeǧǧan i wakken ad ttikin deg-s, u d amek ass-agi i rran tuddar-nsen, rran-tent amzun akken d isalayen, d imukan n tmerrit, d imukan i izemren ad d-asen iberraniyen i wakken ad issinen tamurt n Leqbayel. Ad d-zwireɣ dɣa s Mass Muḥemmed Buderbali, ad d-smektiɣ lwali n lwilaya n Tizi Wezzu, netta ad aɣ-d-yemmeslay ɣef temzizzelt-agi, lfayda i s-id-tegla i twennaḍt di tama-agi, d wayen merra i d-tewwi seg imi tebda ar ass-a. Mass Buderbali, المبادرة يعني منذ بدايتها الآن، وش هو الأهمية تاعها بالنسبة للبيئة لولاية تيزي وزو؟ أولا أزول، مرحبا يسون. أزول. تحياتي أولا لكل سكان ولاية تيزي وزو، خاصة كل سكان القرى والمداشر اللي لأجلهم رانا اليوم هنا. C'est effectivement une très, très bonne initiative qui a été donc prise déjà il y a plus d'une douzaine d'années. En 2006, quand même, nous sommes à la 12e édition. C'est une, donc, initiative qui va certainement porter ses fruits dans le temps. Et je pense que c'est un exemple à prendre en compte à travers toute l'Algérie. Parce que c'est effectivement une manière d'impliquer de manière directe le citoyen dans la prise en charge de ses problèmes au quotidien et dans la prise en charge d'un problème récurrent qui est notre environnement. C'est un exemple à suivre parce que là, il s'agit d'une action de solidarité également de toute la population qui compte d'abord sur elle-même, sur ses moyens propres, sur son imagination, sur les talents de chacun de ses habitants et qui prouvent sur le terrain qu'ils sont capables de faire beaucoup de choses et qu'à nous également d'accompagner et de suivre et d'aider, encourager en même temps. Je pense que cette initiative, au-delà du caractère de concours qui crée cette émulation entre les différents villages, c'est également une manière d'éduquer, de sensibiliser et d'informer nos citoyens sur la problématique de l'environnement en général, qui se pose au niveau de la Tizi Ouzou. Et je me permets ici de dire, de faire une petite évaluation de la situation. Et je dis que nous sommes loin, très loin d'atteindre les objectifs en matière de protection de l'environnement. Vous connaissez, je pense que tous les visiteurs de la wilaya qui se rendent compte qu'effectivement, une si belle région est malheureusement souillée par certaines images hideuses qui touchent nos villages, et nos sites, nos merveilleux sites de la wilaya. Donc il y a un grand chemin à parcourir. Et je pense que la prise en charge de ce problème doit être le fruit d'une conjugaison d'efforts. C'est-à-dire que يكون تناسق، تنسيق ومجهودات، تضافر المجهودات لكل الأطراف. D'abord, c'est vrai, c'est une mission des pouvoirs publics qui ont une grande responsabilité en la matière, d'abord en termes d'organisation, en termes de moyens, mais également, je pense qu'il y a un acteur essentiel qu'il faut prendre en compte, c'est le citoyen. Je pense que sans les citoyens, sans une adhésion citoyenne, on ne peut pas arriver à une solution durable. Je pense que des efforts sont faits, les résultats sont là, sont là. Et je pense également qu'à travers l'organisation de ce concours, on élargit petit à petit la propreté à travers toute la wilaya. Chaque année que Dieu fait, chaque concours fait participer pratiquement, cette année, 78 villages qui ont participé. L'année passée, c'était 76, je suppose. C'est autant de villages qui sont maintenant sensibilisés sur cette nécessité de prendre en charge convenablement cette mission. Il y a une chose également qu'il faut prendre en compte, il faut qu'on arrive également à comprendre que tous les déchets que nous jetons au quotidien, qui se chiffrent par tonnes, c'est pratiquement, je parle sous le contrôle de Madame la directrice de l'environnement, à peu près, ben, 800 tonnes jour qui sont jetées par jour. Donc d'abord, c'est à prendre en charge, mais il faut que nous comprenions également que ce sont des déchets qui ont de la valeur, qui ont une valeur économique. Donc il faut valoriser. Et je pense que c'est un appel au pied que je fais également à tous les investisseurs que nous avons pris en charge pour Il y en a quelques-uns pour certains qui s'intéressent à ce créneau. Nous allons les aider, les accompagner. Donc c'est une problématique qui doit être prise en charge par la totalité. On va revenir, voilà, sur justement toutes ces questions après, justement, pour déjà que le concours touchera pourquoi pas les communes après et les quartiers des villes, et cetera. Donc, Mass Lwali yemmeslay-d ɣef wazal i tesɛa temzizzelt-agi, xas akkenni timzizzelt ttekkint deg-s 78 n tuddar aseggas-agi, tmanya i yewwin arrazen, lameɛna 70 nniḍen zeddigit. Yal tikkelt, yal aseggas ttekkint deg-sen tuddar, d wagi i d azal i tesɛa temzizzelt-agi, imi ass-agi d imezdaɣ i d-yettenkaren i wakken ad ssizdgen tuddar-nsen, ad ssizdgen tawennaḍt ideg ttidiren. Dɣa Mass Muḥemmed Mṣella, tikti-agi tusa-d sɣur asqamu n lwilaya, seg imi i tebda ar ass-agi, amek ara tt-tqeymeḍ keččini, d acu ara d-tiniḍ dɣa ɣef lfayda i s-id-tegla? Azul yakk fell-awen, merḥba s-yes-wen. Donc, ad d-iniɣ, timzizzelt-agi tkumaṣa di 2006. 2006, ila le PAPW i yellan lweqt-nni, Rabeḥ Ɛisat, ad t-irḥem Rebbi. Netta i ixemmen ɣef temzizzelt-agi. D'ailleurs, nekni, seg 2006, mi yettwanɣa, kul aseggas, nekni nettruḥu ar temḍelt-is, nettarra-yas tajmilt, kul 12 octobre. Kul 12 octobre, si 2006, nettruḥu, nettawi, bien sûr, tameqqunt ijeǧǧigen, nettruḥu ar dinna, nxeddem la minute de silence, Aseggas-agi, lexmis-agi iɛeddan, le 12 octobre, nruḥ, teẓram yakk, nekkni s l'APW, nefka-d une subvention assez importante bac akken ad nɛawed akk le mur de clôture du cimetière. En même temps, tettwaxdem une stèle, justement, i Dda Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Tajmilt i s-nerra aseggas-agi-nni, nexdem-d une stèle. Donc, ɣef yisem-is i d-nefka timzizzelt-agi, netta i ixemmemen ɣur-s. Donc, di 2007 tebda, c'était la première édition, anda neẓra snat tuddar i d-yeffɣen di temzizzelt-agi, en 2007. Umbeɛd ad smektiɣ kan, si 2007 armi d 2012. Timzizzelt-agi tettwaḥbes. Ukad i yeṭṭfen asqamu aɣerfan n lwilaya, ḥebsen-t, xemmen, ur kcim ara di lprogram-nsen, ḥebsen-t. Nekkni mi d-nuɣal en 2013, nɛawed nerra-t-id si 2013 ar ass-agi, aql-aɣ la cinquième édition, bien sûr, de la mandature actuelle. Parce que nɛam tella yiwet temzizzelt 2007. Tagi, le mandat-agi-nneɣ. Donc, acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ di 2013, nesɛa 39 tuddar i yettekkin. 39. Ass-agi newweḍ ɣer 78. Donc, teẓram yakk, donc, ça a créé une émulation. Tekker tismin gar taddart d tayeḍ. Seg ɣef tinna, kul aseggas yettili, donc, yettimɣur wid yettekkin. Ukad yettekkin. Bien sûr, je profite aussi de l'occasion bac ad d-iniɣ mebṛuk akk i tuddar i d-yeffɣen aseggas-agi, ad d-rnuɣ ad d-iniɣ mebṛuk i tuddar akk i d-yeffɣen si 2013 ar ass-agi. Akka. Donc, amek i d-nniɣ, donc, nettkemmil, u d ayen yelhan mliḥ. Parce que neẓra mi netteffeɣ, neẓra belli tuddar xeddment d tizdigent. Xeddmen ticemliyin, ttemɛawanen, ttawin-d, llant tuddar ur sɛan ara même pas les moyens. S les moyens n taddart i xeddmen. Ur sɛan ara même pas, par exemple, les moyens de l'État, s nettɛawen acu. Quand même, ttawḍen, xeddmen-d les résultats, nessaweḍ, neẓra belli tuddar zeddigit, mačči am timdinin. Timdinin, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, aṭas n temdinin i ixuṣṣen di lwilaya-nneɣ. Surtout iberdan, ma nelḥu s ṭunubil, neɣ nruḥ ɣef uḍar, nẓer belli aṭas n lewsex i yettilin deg iberdan. Donc, nessaweḍ déjà, nessizdig tuddar. D lḥaǧa yelhan. Lḥaǧa yelhan, d lxedma yellan di tuddar. Et puis, j'espère ad ikemmel, ad tkemmel temzizzelt-agi ar zdat. D ayen i nessaram, Mass Mṣella, dɣa uguren-agi i d-tudreḍ akka-agi, d lxilaf yellan gar tuddar akked temdinin timeqqranin. Nwali Massa Ḥeddad, d nettat ara ɣ-d-yerren ɣef yisteqsiyen-agi. D acu kan uqbel, bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ɣef temzizzelt-agi d wayen i d-tewwi d lfayda i tuddar. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef usteqsi-agi i yesɛan azal ameqqran. Bon, timzizzelt-agi tewwi-d lfayda tameqqrant i twennaḍt-agi n lwilaya n Tizi Wezzu. Donc, lḥaǧa tamezwarut i d-tewwi lfayda tamezwarut, d tezdeg, donc la propreté. Donc, nekkini ma walaɣ yiwen iparticipi ar concours-agi, xas yewwi yal arraz, ɣur-i yerbeḥ. Acu yerbeḥ? Yerbeḥ la propreté. Xaṭer nekkini acu kif ɣef nettḥewwis, nettḥewwis ɣef tezdeg. U tis snat, lḥaǧa, lfayda n tis snat i d-tewwi temzizzelt-agi, zik, d aɛaned-agi ttemɛanadent tuddar gar-asent. Han nwala belli ma neḥseb seg wasmi yebda timzizzelt-agi dagini, llant tuddar i yettemɛanaden ar daxel n la même commune, llant les communes tteffɣent-d snat, tlata tuddar di temzizzelt. Llan wigad yewwin aṭas, aṭas n warrazen di 5 snin-agi neɣ di 6 snin-agi anda i tɛedda temzizzelt-agi-nni. Tella lḥaǧa daɣen i yelhan, i yellan daɣen i tesɛa lfayda meqqren, tis tlata, d ayen i d-snulfayen, meḥsub, les villageois, mi akka i participen akka le concours-agi-nni. Nekkni xas akken xaṭer, bon, nekkini zik tteffɣeɣ akkagi akked les membres la commission. Bon, nettwali, nettaf toujours xelqen-d ajdid. Ajdid d acu-t? C'est-à-dire, en plus des critères-nni d'évaluation i teffeɣ la commission, yella wacu d-rnan sɣur-sen. D lḥaǧa yessefraḥen aṭas, akka am zewwaqen leḥyuḍ, c'est-à-dire ad tawḍeḍ dinna, ad teɣreḍ déjà la culture de la région, acu sɛan, ad teɣreḍ déjà l'histoire, les martyrs-nsen, ad teẓreḍ d acu-t les activités artisanales i sɛan dinna. Donc, lḥaǧa, lfayda meqqren i d-tewwi, abada, dans le domaine touristique, medden ad uɣalen ad ttruḥun ar dinna bac akken ad Dɣa, ass-agi ɣef ɣ-d-yemmeslay Mass Mass Ɣedduci, tuddar-agi mačči kan tezdeg, lameɛna ass-agi rrant tuddar-nsen, imezdaɣ-agi i ixedmen ticemliyin-agi, wakken ad ttikin di temzizelt, rran tuddar-nsen d imukan n uḥewwes, d imukan n tmerrit i izemren. Ass-agi nezmer ad d-asen iberraniyen, ur nettsetḥi ara ad asen i wakken ad d-issinen tuddar-nneɣ. Effectivement, donc, nekkini di le domaine touristique, awalen déjà ad cekkreɣ tuddar-agi, donc, qui ont participé pour le concours-agi. Donc, ma twalam, donc, la wilaya n Tizi Ouzou, comme vous le savez, donc, c'est une wilaya à vocation touristique. Ur nesɛi ara l'agriculture à grande échelle, ur nesɛi ara l'industrie à grande échelle, walakin Rebbi yefka-aneɣ les potentialités touristiques-agi, on doit les valoriser. Annect-agi, justement, ṣḥab tuddar-agi, yeɛṭihim ṣṣeḥḥa, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ belli les 78 villages-agi, c'est un échantillon sur le territoire de la wilaya et sur le territoire national. Parce que xaṭer ussan-agi kan ttwaliɣ di une chaîne akka télévision, tebda, c'est-à-dire l'opération, elle commence à s'élargir dans d'autres wilayas. Du côté de Msila, il y a un village qui a concurrencé le village Boumessoud de l'année passée. C'est là, c'est qui ihedder akka. Walakin nekkni, l'objectif-nneɣ, c'est que sur le plan touristique. Sur le plan touristique, nesɛa exactement, on a recensé plus de 77 sites touristiques et 57 sites archéologiques et historiques. Donc, wigad-agi, bac ad ruḥen les touristes-agi, ad ruḥen ad walin la wilaya n Tizi Ouzou, ad walin acu tesɛa akk lqima dagi tmurt n Leqbayel, il faut qu'on commence déjà, avant de commencer par les sites touristiques, il faut qu'on commence par les villages. Ad twali tuddar n Leqbayel, zik, zik ma d-nekker, aql-aɣ nekker akk di tuddar n Leqbayel, ad d-nekker mɛa ṣṣbeḥ, la première des choses, ad naf imɣaren neɣ timɣarin, le passage-nni, le couloir-nni zdaxel taddart, ad tafeḍ bien propre, u kada, et cetera. Donc, annect-agi, à un moment donné, iruḥ. Tura, ça commence à, atan commence, inchallah, avec tous les moyens tura qui existent. Zik ulac les moyens de nettoyage, ulac la peinture-agi, ulac kada. Safi, tura, alḥemdulillah, il y a les moyens. Tura, imɣaren-agi d-yeqqimen n zik, alḥemdulillah, donc, ils ont commencé à semer, kima yqulu, yeɛni, la pratique-agi. Les jeunes-agi d-yettenkaren avec les autorités, que ce soit locales, que ce soit au niveau de la wilaya, à leur tête, monsieur le wali. Donc, annect-agi, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Fhemt kif? Donc, nekkini, je remercie mliḥ, mliḥ tuddar-agi. Et les 78-agi, c'est un échantillon. Sur les cinq éditions-agi xedmen jusqu'à présent, c'est exactement, neḥseb zgli, neḥseb waḥed 316 villages qui, donc, la wilaya n Tizi Ouzou, l'objectif-nneɣ, d acu ad naweḍ? Ad naweḍ ar 1500 villages. Parce que 1500 villages, ma nesɛa les 1500 villages, nesɛa les 67 communes qui sont propres. Ma nesɛa les 67 communes qui sont propres, wigad-agi d-iheddren belli le tourisme di la wilaya n Tizi Ouzou, il a disparu, nekkni ad s-nini ala. Là, vous faites erreur. Parce que nesɛa les potentialités, nesɛa le barrage, nesɛa idurar, nesɛa lebḥer. Donc, wigad-agi, on doit valoriser les sites-agi, à titre Ad nwali ar deqqal yid-k, Mass Ɣedduci, dɣa ayen akka xedment tuddar, xedment ayen ilan fell-asent i wakken ass-agi ad d-fkent udem-agi icebḥen i lǧiha-agi, lameɛna ayen i d-yeqqimen i wakken ad xedmen yimḍebbren nniḍen deg iḥricen nniḍen i wakken imekwan-agi d-tudreḍ am ubaraj d wayen nniḍen, mačči d tuddar ad d-yasen i wakken ad lhun yid-sen. Ad nwali dɣa, nniɣ-d ad smektiɣ tadwilt-agi tis xemsa tella-d iḍelli deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, anida ḥeḍren yimḍebbren n lwilaya, u ḥeḍrent-d irkelli tuddar, 78 n tuddar i yettekkin di temzizzelt-agi n useggas-a. Dɣa llan-d warrazen, fkan arrazen i tmanya tudrin i d-yufraren di tedwilt-agi tis xemsa n temzizzelt Rabeḥ Ɛisat. Dɣa taddart tamezwarut i d-yufraren, i yewwin arraz amezwaru, d taddart n Tiferḍut di tɣiwant n At Bu Yusef di tama n Ɛin Lḥemmam. Iḥḍer-d ɣer le plateau, ma k-id-nniɣ di tazwara, Mass Ḥmadac Uyidir di tejmaɛt n taddart n Tiferḍut. I tikkelt nniḍen, mebruk fell-awen. Taddart walan-tt akk medden, nwala ttṣawer icebḥen s waṭas di Tiferḍut. Tettekkim di tedwilt n yilindi, ur tewwim ara arraz, lameɛna akken ur tefcilem ara, tuɣalem-d aseggas-agi daɣen s lebɣi meqqren i wakken tewwim arraz amezwaru. Dɣa ad d-temmeslayeḍ d acu i txedmem, amek i txedmem i wakken iṣaḥ-iken-id warraz amezwaru. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tazwara, msixer fell-awen, iɛeslama-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem. Nekkni ur newwiḍ ara kan akkagi, c'est pas facile. Ur newwiḍ ara kan akkagi ɣer tezdeg-agi, am akken d-tenniḍ tura, nekkni ilindi nettekki ur newwi ara, mais ur newwi ara, ur ɣ-iɣaḍ ara lḥal. Ur ɣ-iɣaḍ ara lḥal. Nekkni nkemmel. Nkemmel davantage, alors on est obligé ad naweḍ à la hauteur n wass-agi-nni. Alors, ma m-d-iniɣ, deg yilindi aseggas-agi-nni, neḥreṣ iman-nneɣ, m-d-iniɣ neḥreṣ iman-nneɣ aṭas. D aḥras i neḥres iman-nneɣ, i si newweḍ akkagini, newwi le premier concours-agi, lḥemdullah ya Sidi Rebbi, nekkni newweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Nekkni, argaz-agi d-iǧǧan ccɣel am wagini, nekkini ɣur-i ur yemmut ara. Ur yemmut ara, Ɛisat Rabeḥ-agi-ni, d ayen yelhan i yexdem, d ayen zeddigen i yexdem i la wilaya n Tizi Uzzu. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa, fell-as yeɛfu Rebbi, xas yemmut. Isem-is, yeɛni, nettader-it-id yal aseggas, s yisem-is, xas yemmut, isem-is, ayen d-iǧǧa ur yemmut ara. Lḥemdullah ya Sidi Rebbi, timura n Leqbayel merra, yeɛṭiwem ṣṣeḥḥa, participit ad xedmet ayen zeddigen, ayen zeddigen d ayen yelhan, d ayen nessaram nekkni s Leqbayel ad naweḍ ar ɣur-s. D acu i txedmem yirkelli i wakken ass-agi tbeddlem udem i taddart-nwen? Ad smektiɣ taddart n Tiberḍust, taddart ɛlayen yirkelli di tudrin n Leqbayel, u taddart meqqren, yeɛni mačči d taddart tamecṭuḥt i wakken s lemɣawla kan bnadem, yeɛni ad yelhi yid-s, u ad tt-iseggem akken i iwata lḥal. Ass-agi taddart-nwen meqqret, lameɛna akken i teswejdem-tt-id, theggam-d iman-nwen, d acu yakk i txedmem, d acu yakk umi tɛawdem, u d acu-ten ttawilat i s-txedmem? Ya salam. Ttawilat i nexdem, nniɣ-am-d nekkni nesseḥres iman-nneɣ beaucoup plus ɣef yilindi. Nḥerṣ lɣaci msakit xedmen, nat les volontaires, xedmen ticemlilin, nebges, meḥsub ur nestehza ara. Ndumundi lɣaci ɛawen-aɣ-d, ṣḥab Fransa ɛawden-aɣ-d, ṣḥab Lezzayer ɛawen-aɣ-d, dagi nɛawen mliḥ. Ma m-d-iniɣ, ɛamayen-agi-ni, on a dépensé beaucoup, on a dépensé beaucoup. Nečči iṣurdiyen imeqqranen. Nekkini d acu ad ɣibeɣ, ufan a Sidi Rebbi. Ma tella ciṭuḥ n lmuɛawana, ilaq ad ɣ-d-ɛawnen ciṭuḥ lawlaya-agi-nneɣ. Akka, dɣa ad nuɣal ar deqqal ɣer taddart-agi, i widak ur tt-nessin ara, i wid ur nruḥ ara yakan ɣer taddart n Tiferḍut i wakken ad tt-issinen, ad nwali yiwen n reportage i d-ihegga umeddakel-nneɣ Ɛebdellah Sbeɛrgud, netta yerza ɣer Tiferḍut, ihegga-aɣ-d tawriqt-agi, mačči kan d ccbaḥa n twennaḍt, lameɛna d ccbaḥa n wemkan ideg i d-tezga, d wayen merra xedmen imezdaɣ i wakken ad taweḍ ɣer wemkan-agi n taddart zeddigen di lwilaya n Tizi Uzzu i useggas-agi 2017. Reportage nniḍen n Ɛebdellah Sbeɛrgud. Aql-aɣ di tɣiwant n At Buyusef, di taddart ɛlayen gar tudrin n Leqbayel, Tiferḍut, i ɣ-d-iqublen s ccbaḥa imukan tekseb. Iberdan ttwaxedmen, ijeǧǧigen di yal tama, tiliwa di yal azniq. Yal asafar n iḍumman yesɛa amkan deg ayers. Mi nesseqsa at taddart n Tiferḍut, nnan-d akken tezdeg n wul akked ttrebga i d lsas n waya. Nekni uqbel ad nkumaṣ akk ass amezwaru merra, nexdem anejmaɛ, argaz tameṭṭut, aqcic, taqcict, llan-d akk, nnan-as belli ccɣel amezwaru ilaq ad nessired ulawen-nneɣ. U nesɛu ad d-nerr leɛqel-nneɣ ɣer daxel n wulawen-nneɣ bac ad nelḥu s lebɛed. Xaṭer lxedma lɛali, tin zeddigen, tin i yemsefhamen akk medden. Akka tettwalim merra, a été réalisé par les moyens du village, soit financiers, soit main d'œuvre, soit la jeunesse, tettɛawan, hein, elle est bien conduite, il y a aucun problème. Et tajmaɛt-agi nufa-tt-id akkagi, on l'a améliorée un peu, c'est-à-dire, tagi déjà les anciens, elle est très bien faite, ça a quatre points cardinaux. On a embelli, l'embellissement total, à l'intérieur, extérieur, le sol. Et je vous dis encore une fois, grâce aux jeunes du village. Di taddart n Tiferḍut, ifran iḍumman d ayen f i beddent tlawin deg yexxamen. Mi ara nesseqcer ixḍaren, nxeddem-it weḥd-sent, lplastik. Ma d ddjaj, nxeddem-it ar winat-nni ibidun-agi n wuzzay, ur nxeddem ara lmaḍerra. Ma d agella d lḥewcan-agi, mi ara ten-nawi ḥaca-twen, nettawi-ten ar umḍiq-agi d agessar, anda xedment la poubelle. Wasmi i ɣ-d-mlan, i ɣ-d-hedren, nettawi kul ḥaǧa weḥd-s, ama d tiqerɛtin, ama d ddjaj, ama d lḥewcan n lxeḍra. Tezdeg, nettemlili, mi neqqim akka yiwwas yumayen, ad nezzi akk, ad nenneḍ merra akk tisetlawin. Toujours nezzizdeg. Nessemlili, ama d irgazen, ama d tilawin. Nettwenniɛ taddart-nneɣ. Seg taddart-nneɣ si zik zeddiget. Acḥal ayagi i tebda tazedgant, mačči armi d ass-agi. Nesɛa la décharge, tin akk i ɣ-yerwin ass amezwaru, lukan mačči tinna ur nxeddem, lukan ur tt-nekkiz ara, on fait rien du tout. Parce que tinna tesɛa mauvaise image, i iɛeddan ar taddart. C'est une décharge qui date depuis واحد 80 ans à 90 ans, ndukkel-as, nemxawa, ndébarrasse-itt, nekkes-itt. C'est à partir de là, nekkni nkumaṣi ayen, on a le droit nxeddem tezdeg. I wakken ad ireṣṣi waya, lsas d ttrebga, imezdaɣ n taddart rran lwelha ɣer tarwa-nsen, s uheggi n imukan n tzegzewt, annar, akked uxxam n yilmeẓyen. S wakka, ad teqqim taddart n Tiferḍut d amedya n unegmu n lebda yebnan ɣef tegmat gar imezdaɣ. Akka ihi, d ccbaḥa n yiwet si gar tuddar i icebḥen di lwilaya n Tizi Wezzu, taddart i yewwin arraz wis sin, d taddart n Talbant di lwilaya, di tama n Zekri, dima dagi di Tizi Wezzu. Rabeḥ Beẓwan, merḥba yes-k tikkelt nniḍen. U dɣa ula d keččina ad d-temmeslayeḍ ɣef wayen i txedmem, ama di tejmaɛt n taddart, ama d ticemliyin i txedmem i wakken ass-agi ad ken-id-iṣaḥ warraz wis sin. Tajmilt tameqqrant ad s-nerr qbel i Rabeḥ Ɛisat, d ta d-isawḍen ar wanda yella akka tura. Akka as-iniɣ i Monsieur Lwali merḥba yes, kul les autorités-ines, kul as-iniɣ merḥba yes-wen. Tura, nekkni bac newweḍ ar dagi, kul taddart-nneɣ, d'ailleurs, zeddiget yakan, ɛla kulli ḥal, si zik nxeddem-itt, xaṭer nekkni le comité de village yezga toujours, ur yettekkes ara depuis aṭas ayagi yakan. Alors, nekkni nkumaṣi tezdeg, ça fait 5 mois yagi, d tikkelt tamenzut i nettiki. 5 mois yagi nkumaṣi tezdeg. Akka, nenna-yas participer, on sait jamais. Ma newwi-d arraz, newwi-d, ma nekkni ad nerbeḥ taddart-nneɣ tezdigit, ad tizdig, voilà, ad tizdig, d aya kan. Akka, nkumaṣi s lxedma s volontariat, bien sûr. Akka, nkumaṣi n tudrin. D acu akk i txedmem? Ba, nexdem, nesɛa nxeddem la rentrée, nexdem les fontaines akken, nerna-as les fontaines. Voilà, tiliwa, akka s trumit les fontaines. D ayen nexdem, après, kul, ḥaca comme les poubelles, akk nxeddem-itent, kul ḥaǧa deg umkan-is. Baqi ayen nniḍen akk, ayen nniḍen yella yakan, ayen nniḍen yella akk si zik yakan zeddig taddart-nneɣ i d-lliɣ. Ata amek i tella taddart. Wa d-smektiɣ tama-agi n Zekri d yiwet si gar tamiwin icebḥen di lwilaya n Tizi Wezzu, tebɛid ara aṭas ɣef Uẓeffun, u tesɛam idurar daɣen. Akka, d imedyaten i d-nniɣ di tuddar i d-yewwin arrazen aseggas-agi, amkan amezwaru akked umkan wis sin, mazal ad d-mmeslayent tuddar nniḍen i yewwin ama d arraz wis tlata, alamma d arraz wis tmanya, akked widak i irebḥen di tedwilin nniḍen. Ad uɣaleɣ alamma d ameslay dɣa ɣef tezdeg di lwilaya n Tizi Wezzu, aṭas n yisteqsiyen mebla ccek ara d-nfek ɣef lxilaf ass-agi i d-yettbanen gar tuddar-agi, amek i ssezedgen iman-nsen, yeɛni imezdaɣ n tudrin, lakk d teswiɛt i ttidirent tɣiwanin, lakk daɣen temdinin timeqqranin. Monsieur le Wali, il y a quand même ce décalage entre les villages. Donc, aujourd'hui, le citoyen, il se prend en charge et ils sont impliqués dans donc la protection de leur environnement, mais on ne voit pas ça dans les quartiers de nos villes. Oui, malheureusement, on ne voit pas. Comme je l'ai dit tout à l'heure, il faut être deux pour que les choses réussissent. Je sais que l'administration, la communale en particulier, pèche par beaucoup d'insuffisances, il faut le dire, il faut le reconnaître, en termes de moyens, en termes d'organisation. Mais en face, il faut également avoir un citoyen qui pense à son quartier, il arrive également à au moins s'autodiscipliner dans la manière de procéder au dépôt des poubelles, par exemple. C'est la chose la plus simple. Moi, je suis personnellement ces problèmes au niveau de Tizi Ouzou en particulier. Je sais que, je connais un peu les efforts qui sont faits par les services de la voirie de la commune et par le CET. Beaucoup d'efforts sont faits. Malheureusement, en contrepartie, on ne voit pas l'effort du citoyen. Je pense qu'il faut, comme j'ai dit, je le redis, l'un ne va pas sans l'autre. Il faut absolument qu'il y ait une conjugaison d'efforts, qu'il y ait certes des moyens qui sont mis à la disposition de cette mission par l'administration, par les autorités, mais il faut une adhésion citoyenne de la population. Sans ça, on ne peut pas arriver. Je pense qu'il faut voir ce qui se passe dans le monde entier. C'est pas propre à l'Algérie. Dès qu'il y a une adhésion citoyenne, il y a une discipline, il y a une bonne organisation, je pense qu'on peut arriver à des résultats que nous escomptons tous et avoir un environnement sain, propre, pour nous-mêmes et pour nos enfants. Donc l'adhésion populaire, l'adhésion citoyenne est extrêmement importante. Mais il y a aussi le rôle des pouvoirs publics. Je le dis, je le redis, le pouvoir public, c'est leur mission, d'abord d'assurer toute cette tâche. Mais en contrepartie, il faut absolument qu'il y ait une adhésion populaire. Ça, et je pense que l'émission d'aujourd'hui Et les médias peuvent jouer un rôle important dans la sensibilisation et dans l'éducation du public, du grand public, et puis surtout de nos enfants. Et l'exemple, on a vu maintenant l'implication du citoyen, le rôle du citoyen, on l'a vu, le résultat, il est là. L'exemple, ce sont ces villages-là qui sont propres, i izemren, yeɛni, ddmen tamsalt-agi s ttawilat-nsen, s wayen i sɛan, mačči kan d ayen xedment tɣiwanin. Ad nwali, Mass Mṣella, ad d-uɣaleɣ yid-k ɣer les critères, neɣ d acu-ten ccuruṭ, i wakken ass-agi ma truḥem kunwi di tseqqamut-agi i d-itezzin ɣef tuddar yettikin, d acu-ten ccuruṭ i wakken tuddar-agi ad d-ifrirent di kra n temzizelt? D acu-ten yeḥricen umi tefkam azal, umi tettakem tineqqiḍin di temzizelt-agi? Donc justement, daki, il y a une commission. Commission yetteffɣen, la commission-agi ad tt-nejmeɛ qbel ad ffɣen, il y a un règlement intérieur. Bien sûr, la commission-agi, acu yellan din, deg-s? Yella les membres de la commission environnement, santé, environnement, l'APW, llan les membres. Ensuite, tteddun les présidents, neɣ les membres du comité de village i d-irebḥen l'année d'avant. C'est-à-dire, tteddun, par exemple, am useggas-agi, tteddun setta les membres des comités de village i irebḥen l'année passée. Ensuite, yettilin les représentants, nettawi trois directions. Nettawi, bien sûr, la direction de l'environnement, ttmuddun un ingénieur, yetteddu yid-neɣ, la DSP, ttmuddun-aneɣ-d daɣen yiwen sɣur-sen, parce que c'est l'hygiène qui dit la santé, dit l'hygiène, bac ad nẓer l'hygiène du milieu. Ensuite, aseggas-agi, nerna-d, nkemmel-d la direction du tourisme, ttmuddun-aneɣ-d un élément i yetteffɣen di la commission. En plus, wikad-agi, daɣen itik nekni, teẓram, s l'APW, on donne une importance, une grande importance au mouvement associatif. Nsedday-d setta les associations de l'environnement. Ad sent-nsiwel, ad teddunt yid-neɣ, et chaque membre, chaque association ad d-tefk un membre. Donc, wikad-agi, c'est la commission i yetteffɣen. Mais qbel ad ffɣen, ad nnejmaɛen d'abord. Et il y a une fiche de notation i yellan, texisti, mbeɛd ils enrichissent. La fiche de notation-agi, le premier volet, ma tessawḍeḍ ɣer taddart, ad twaliḍ une vue d'ensemble taddart, c'est-à-dire neqqar-d nekni les voies publiques. Les voies publiques, ad nẓer, ma naweḍ ɣer taddart, ad nelḥu di taddart, ad nẓer iberdan, est-ce que zeddigit d'abord, parce que c'est un concours de l'environnement, umbeɛd l'aménagement des artères du village, et bien sûr l'aménagement. Est-ce que c'est bien aménagé ? Est-ce que iberdan ttwaxedmen, les bordures de trottoir, les trottoirs ? Am dinna kan daki, justement, aṭas n tuddar ur yettekkayen ara ilindi aseggas-agi, ɛǧal iɛedda le gaz de ville, iberdan-nsen akk kerzen. Donc, ur tteddun ara parce que y a pas encore eu la remise en état, werɛad ur ten-xdimen ara. Donc, nettwali donc la vue d'ensemble, nleḥḥu di taddart. Le deuxième volet, nettwali tajmaɛt. Parce que neqqar-d dayem taddart n Leqbayel, d azamul, d azamul, d azamul, din i ttnejmaɛen yakk imezdaɣ n taddart, ma ulac tajmaɛt, ulac taddart. Akkagini, donc, nettak-as, donc, un critère de notation i tejmaɛt. Tajmaɛt, bien sûr, akka, c'est bien sûr la propreté n tejmaɛt, l'aménagement et l'entretien. Tuɣal dayem ar les critères-agi, parce que c'est un concours de l'environnement. Bien sûr, amek i d-nniɣ, tella tejmaɛt ancestrale, ad taweḍ taddart, ad tafeḍ tajmaɛt taqdimt, taqdimt. En même temps, leɛwam-agi ineggura, nettwali, il y a des tajmaɛt, la placette du village, umi qqaren-as la placette, elle est moderne. Twaliḍ, c'est une très grande place, il y a des bancs, ad ttɣaman, donc les imɣaren, les citoyens du village. Il y a même des parkings, anda ttaǧǧan ṭumubilat-nsen. Et tout ça, nekkni nettnuti-tt. Les critères, et surtout le premier critère, la propreté. Tezdeg tamezwarut. Tezdeg, parce que c'est un concours tezdeg, l'environnement. Troisième volet, daɣen tiliwa. Tala neɣ tiliwa. Llant tuddar yesɛan aṭas n tliwa. Llant tuddar yesɛan aṭas. Llant, nekk ẓriɣ tuddar sɛant am 14, 15 akka tliwa, llant akka yesɛan yiwet neɣ snat, mi daɣen nettwali tala, il faut tili, bien sûr, zeddiget, il faut qu'elle soit propre, il faut qu'elle soit aménagée. Surtout, leɛwam-agi ineggura, il y a des habillages de fontaines, c'est-à-dire, ad tt-id-taɣeḍ akken complet, ad tt-placiḍ, ad teffeɣ zeddiget, tecbeḥ. En même temps, l'aménagement, ok, donc ça rentre dans le cadre de l'aménagement. Et puis, on note, c'est des points, nettnuti. Bien sûr, taddart ur yesɛan ara tala, tesɛa des points en moins, c'est-à-dire, ur tettawi ara des points. Donc, il est, amek ad d-tiniḍ, ad tenqes ɣef tuddar diminué par rapport à wigad yesɛan tala. L'autre critère, bien sûr, d timeqbert, kif kif daɣen, c'est la même chose. Timeqbert, taddart ilaq ad tesɛu timeqbert. Llant tuddar yesɛan aṭas les cimetières, parce que c'est des cimetières familiaux. Llant tigad yesɛan yiwen, ad tafeḍ d tameqqrant. Bien sûr, acu nettwali, kif kif, nuɣal toujours la propreté, l'aménagement et l'entretien. La propreté, bien sûr, l'aménagement. Est-ce qu'il y a une clôture ? Est-ce qu'il y a un portail d'entrée ? Est-ce qu'il y a des, amek ad d-tiniḍ, des ruelles, daxel des petits espaces fi leḥḥun ? Est-ce que leḥcic yegzem ? Parce que généralement, nekkni netteffeɣ di tefsut i unebdu. Donc, lawan da tafeḍ tameqbert-nni s leḥcic, parce que ur tegzimen ara. Donc, tout ça, c'est des points en moins. Baɛd, il y a un autre volet daɣen, donc, c'est les lieux de culture et monuments. Ma naweḍ ad nẓer, est-ce que taddart-agi tesɛa des lieux de culture ? Bien sûr, lieux de culture, nẓer, par exemple, une bibliothèque, nẓer une crèche, nẓer une école, un CEM. En même temps, bien sûr, il y a la mosquée. La mosquée, tedda-d daɣen, lǧameɛ, lǧameɛ, wakada akk c'est lieu de culture. Wakada akk daɣen, nettwali acu nettwali, tezdeg. Nezmer ad nekcem ar daxel lǧameɛ, nẓer. Est-ce que lǧameɛ-agi zeddig ? Est-ce que anda i ssiriden zeddig ? C'est le critère, c'est la propreté. Donc, ur nettwali, tesɛiḍ, il y a 2 ans, nerna-d un autre critère. Critère, bon, nessekcem-d un critère moderne. Alors, le premier, donc, c'est un volet deg-s, la gestion des déchets. Taddart, amek i txeddem bac ad tekkes les déchets-ines. Iḍumman-nni, yeɛni, ǧemɛen deg yexxamen. Yellan daxel taddart, est-ce que, par exemple, d taɣiwant i d-yettceggiɛen akamyun tettekkes-iten, neɣ d nitni i yesɛan atraktur ttekksen-ten, ça c'est important. Entre ma d yili, par exemple, d nitni i yesɛan les moyens, donc ils font des efforts bac akken ad kksen xučan-agi. Nerna, on a introduit dans une notion, nwala-tt, bien sûr, dagi di Tiferdut, dans beaucoup de villages, on a introduit une nouvelle notion par rapport à ce concours. Neqqar-as le tri sélectif. Nessekcem le tri sélectif ar tuddar. Et ce tri sélectif, il est noté, nettmuddu-as des points. Donc, aṭas n tuddar, même tura, xas ur sɛant ara, elles initient, ttruḥunt ar tuddar irebḥen, ttwalint amek i xeddmen le tri sélectif, xeddmen nihni, parce que ma tesɛuḍ le tri sélectif, faut tesɛuḍ d'abord les bacs à ordures différentes couleurs. Mbeɛd-ik, ma tjemɛeḍ lplastik weḥd-s, akarṭun weḥd-s, zzǧaǧ weḥd-s, ilaq ara ma d-yas, amek ad d-tiniḍ, le camion benne tasseuse, ad s-tgerreḍ kullec ar daxel, parce que tu n'as pas fait le tri. Il faut tesɛuḍ daɣen une place de tri, une placette de tri. Anda ad d-tawiḍ zzǧaǧ-nni ad t-terreḍ weḥd-s, di la placette, di la place-nni de tri, une plateforme, qqaren-as une plateforme de tri, ad d-tafeḍ akarṭun weḥd-s, ad d-tafeḍ kullec weḥd-s. Umbeɛd, dinna, amek ad d-tiniḍ, wigad ixeddmen la transformation, ttruḥun-d. Win yeḥwaǧen akarṭun ad d-yas ad t-yaɣ di taddart, win yeḥwaǧen zzǧaǧ, il le transforme, ad d-yas ad t-yawi si taddart, di la plateforme-nni ad d-tafeḍ akk ayen yellan. Et puis taddart aussi, elle bénéficie, parce que teznuzit tettawi-d, bien sûr, des bénéfices i taddart. Ad nwali dɣa akked Massa Ḥaddadu, ayen akkagi i d-nebder ar tura, d lmeǧhud-agi xedmen imezdaɣ n tuddar, lameɛna mačči tuddar akk zemrent ad xedment annect-agi, mačči akk tuddar sɛant ass-agi imekwan anida ara xedment ayen akka iɣef d-yemmeslay Mass Meṣla. Ay ḍra kunwi di temhalt n twennaḍt, ccɣel-nwen ass-agi deg iberdan n tɣiwanin, deg imukan daɣen, di tɣiwanin, di ddayrat, di les quartiers imeqqranen n temdinin, i wakken ass-agi ayen akka xedment tuddar, i wakken tteswira n temdinin ad tecbu tuddar-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc, ma akka d-tenniḍ, meḥsub ayen akka iḍerrun akka yettwaxedmen akka di tuddar, meḥsub le tri-agi neɣ nettoyage-agi xeddmen akk i tuddar, yezmer ad yettwaxdem ula di temdinin. Ilaq ccerṭ amezwaru, ilaq ad yili le comité de quartier, ilaq ad yili, ad yesɛu un comité bien organisé, le quartier-nni. Xaṭer ma ifat ulac nniḍam, ulac taseqqamut, meḥsub le comité-nni, ur zmiren ara ad réussin lxedma am tagi, ara ad réussin i tuddar. Parce que d ttafahum-nni, d lemfaham-nni i yellan gar, Meɛna kunwi di temhalt n twennaḍt, ddur-nwen deg wannect-a? Nekkni, bon, ddur-nneɣ d les projets nexdem bac akken nekkes, bac akken ad nexdem le traitement des déchets-agi-nni. Bon, nekkni han nexdem, bon, nexdem les CUT, nexdem les décharges contrôlées. Donc, wigad yesɛan les décharges contrôlées, wigad iqeblen wakken ad sen-nexdem les CET, wigad han, bon, nethenna seg-sen. Donc, nesɛa les CET. En même temps, nesɛa un centre de tri sélectif, de tri plutôt des déchets. Nefteḥ i yebdan di ccehr-nni n juillet, à l'occasion mi d-tusa dagi tneɣlaft n twennaḍt dagi lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, bon, tura akka am d-iniɣ ahat 50% les déchets keččmen-d les CET-agi, lakked les décharges-agi contrôlées ara yettwaxedmen akka tura akkagini. Meɛna akken nettwali, yella lixṣaṣ, axaṭer nettwali iḍumman deg iberdan, nettwali-ten di leɣwabi, di tẓegwa, anda iɛedda umdan ad yaf i wakken, anda teddiḍ, yeɛni, ad tafeḍ ass-agi. Bon, tagi iḍumman deg iberdan, d ṣṣeḥ, d ayen nettwali akk kul ass. Donc, dagi, am d-iniɣ, dagi d imdanen, c'est l'incivisme direct. Lɛibad ad iɛeddi deg ubrid, yewwi-d tapuciṭ akid-s, neɣ yewwi-d lḥaǧa tjinat, ad iḍeqqer si ṭṭaq. Wigad yessexdamen abrid. Bon, deg unebdu, wigad yettruḥun umkan akka, ad d-iniḍ abrid nekk ttawin lebḥer, neɣ acu, ayen i d-wwin akid-sen, les vacanciers ad ḍeqqren. Anda yufan déjà un sachet neɣ acu, ad ḍeqqren ar dinna. Donc, lɛibad ilaq ad ḥadren ciṭuḥ, ur ḍeggren ara iḍumman-nsen, anda yewwi-d tacekkart, un sachet poubelle di ṭunubil-ines, ad t-yeǧǧ ama ad yaweḍ umkan anda ilaq, meɛna ilaq ad yaf la poubelle daɣen anda yaweḍ. Ad yaf la poubelle, ad yaf. Xaṭer llan imukan, llan anda izenqan, anda tedduḍ ur tettafeḍ ara anda ara tḍeqqreḍ, yeɛni, kra. Tura, bon, les communes xas akken ur sɛant ara les décharges contrôlées, mais sɛant toujours un moyen anda i ttarran iḍumman-nsen, wagi d ayen ibanen. Xas ur qbilen ara akken les projets-agi, mais sɛan toujours un moyen. Sɛan des décharges, neɣ ad ṭṭeqqiren, neɣ sɛan des endroits anda i srusun les déchets-nsen. Mais tagi n iberdan d lɛibad beaucoup plus, c'est l'incivisme. Ad d-ɛawdeɣ, axaṭer, bon, mačči d ikumya yeṭṭeggiren deg iberdan-nneɣ. Nekkni d ikumya nsusem, maɛlic. Mais d lɛibad yeṭṭeggiren si ṭṭwaqi n ṭunubilat, neɣ akka, neɣ d les vacanciers ad ɛeddin ad afen, akka, lɛibad yettruḥun ar imekwan n uḥewwes daɣen-nni, ur ten-ttaǧǧan ara zeddigit mi ara d-uɣalen. Ur ten-ttaǧǧan ara, win yeččan daɣen amar d lebɣi, ad iruḥ akka am lɣaba-agi n Yakuren, neɣ ad iruḥ akked warraw-is, ad iruḥ en famille, ma ad d-yuɣal, amar d lebɣi, ad d-icci tacekkart-nni anda akken i teqqar akken les déchets-nni akk, mi ččan warraw-is, mi ččan akk en famille, ad ten-id-yawi, wakken ad yessers umkan anda ilaq. Akka d-nuɣal alamma dɣa d, axaṭer annect-agi yeḥwaǧ tadrimt, yeḥwaǧ les projets, ayen akka d-tudreḍ a Massa Ḥaddadu, am les décharges-agi contrôlées, les CET, et cetera. Annect-agi d ayen yeḥwaǧen ttawil, u daɣen les investisseurs i wakken ad d-asen ass-agi ɣer lwilaya n Tizi Uzzu ad xedmen deg uḥric-agi. Je reviens à vous, donc, monsieur le wali, par rapport à ces projets-là, parce que la question ne se limite pas juste aux efforts des comités de village, là, ça dépasse, l'environnement est autre chose. Donc, c'est des projets qui demandent énormément d'argent, notamment les CET et les décharges contrôlées et tout ça. Est-ce que la wilaya avance dans ce sens ? Oui, mais enfin, d'abord, il faut qu'on arrive à réaliser tous les projets que nous avons déjà sur le plan de l'investissement public. Nous avons quand même sept CET, dont quatre qui sont déjà fonctionnels. Trois, malheureusement, n'ont pas pu être lancés par rapport à quelques oppositions. Idem également. Opposition de citoyens. Citoyens, absolument, c'est des oppositions citoyennes. Et également pour les décharges contrôlées, c'est également la même chose. Nous en avons deux, je pense, qui sont réalisées, quatre qui sont programmées. Toutes ces infrastructures, malgré leur coût, malgré le lourd investissement qu'il faut pour les réaliser, sont quand même nécessaires pour une prise en charge de tous les déchets ménagers au niveau de la wilaya. Mais comme je l'ai dit, il faut qu'on sache, il faut qu'on soit convaincu, une fois pour toutes, que tous les déchets que nous jetons ont une valeur. Donc on peut les valoriser. Donc on peut recycler beaucoup de produits, le verre, le plastique, le plastique, également donc tout ce qui est canettes en aluminium, et cetera. Chose qui se fait le plus normalement du monde. Dans certains pays, je cite comme ça par hasard, la Suède par exemple, ou l'Allemagne, c'est zéro déchet pratiquement, tout est valorisé, tout est recyclé. Nous, nous essayons d'aller dans ce sens. Il y a des investisseurs privés qui commencent à s'intéresser de très près à ce créneau. Nous les encourageons. Nous en avons à peu près cinq, sept au niveau de, à qui nous avons attribué des terrains. Et en plus de l'aspect économique, donc de l'attrait de ce secteur, nous voulons qu'il contribue d'une manière significative à la prise en charge de ces problèmes d'environnement par le ramassage et le recyclage de beaucoup de produits qui peuvent l'être. Il y a également un investisseur qui veut faire également de traitement de tous les déchets, y compris les déchets organiques, sur son propre terrain. Nous sommes en train de l'accompagner pour réaliser ce projet. C'est de cette manière qu'on peut régler au moins le problème récurrent des saletés que nous voyons à travers nos villes et nos villages et nos routes, surtout en particulier. Oui, oui. Maintenant, si je reviens à ce qui a été fait dans le cadre du concours, c'est un déclic. Ça permet de sensibiliser encore davantage le citoyen. Et je dis encore une fois, si des villageois, au niveau de leur village, de leur village, ont réussi à faire ce qu'ils ont pu faire, mais ça veut dire qu'on peut faire à travers, si on multiplie ces opérations à travers tous nos villages, si on a la même conscience à travers tous les villages, imaginez qu'est-ce que serait la wilaya de Tizi Ouzou avec ses beaux sites, ce serait un attrait extraordinaire du point de vue touristique. Je ne vous cache pas que moi-même, étant wali au niveau de cette wilaya, beaucoup de gens me posent la question à travers, sur Boums'oud par exemple, sur Aourir Ouzemmour par exemple, certainement maintenant sur Tiferdou. Donc les gens sont intéressés, ils se posent la question, surtout à travers toutes les émissions qui ont été organisées par l'ENTV, et c'est une bonne chose. Nous voulons que cela d'abord soit généralisé au niveau de la wilaya Tizi Ouzou et que ça dépasse les limites de la wilaya, et puis que ça passe l'aspect purement traditionnel à l'aspect économique, ça c'est extrêmement important, puisqu'on parle pratiquement de déchets que nous jetons, c'est d'équivalent 500 millions d'euros par an. C'est quand même extrêmement important et qui peut être donc un secteur qui peut être pris en charge en particulier par les investisseurs. Ce que nous recyclons aujourd'hui, ce que nous récupérons au niveau des CET, c'est une infime partie des possibilités qui existent. Akka, ugur kan, ma akka d-yuder Mass Lwali, llan kra n yisenfaren dɣa i iɛeṭṭlen deg uḥric-agi, xas akkenni ffɣen-d, yeɛni, idrimen-nsen, lameɛna d imdanen ass-agi ur nqebbel ara i wakken ad ruḥen widak i yebɣan ad seftin deg uḥric-agi, i wakken ad ruḥen ad xedmen kra n usenfar di tamiwin-nsen, axaṭer yal yiwen yeqqar-ak ur d-ttawin ara la décharge ar zdat uxxam-iw, ur d iyi-d-ttawin ara iḍuman n wiyaḍ ɣer taddart-iw neɣ ɣer tɣiwant-iw. D annect-agi i yeǧǧan aṭas n yisenfaren ɛeṭṭlen, ur ten-nwala ara, yeɛni ur kfin ara deg uḥric-agi n lemḥadra ɣef twennaḍt. Ad nkemmel dima ameslay dɣa ɣef wazal i tesɛa temzizzelt-agi, akked wayen i s-id-tegla. Yuder-d Mass Lwali widak yesteqsayen ɣef tuddar am taddart n Bumesɛud, taddart n Zubga i yewwin arraz acḥal n tikkelt. Dɣa tuddar-agi, ass-agi, Mass Ɣedduci, i wakken imarayen iḥewwasen ad d-asen ɣer ɣur-sent, mebla ccek, tuddar ass-agi i iwejden, heggant iman-nsent. Ayḍer kunwi di tnemhalt n tmerrit, tesɛam kra n yisenfaren i ara txedmem lakk d tuddar-agi, i wakken ad tceggiɛem iḥewwasen ɣer ɣur-sen, i wakken ad ttruḥun medden, xaṭer aṭas i d-yettasen ula si lwilayat nniḍen n tmurt-nneɣ, si ṣṣeḥra n tmurt-nneɣ, i wakken ad ẓren tudrin-agi. Ṣaḥ, nekkni ɛla kulli ḥal, un touriste, neɣ ma bɣan ad d-walin tamurt n Leqbayel, ma ad walin imukan-agi, ḥwaǧen ara ad d-afen des gratte-ciel di taddart, neɣ ḥaǧa, neɣ des infrastructures de 5 étoiles, et cetera. L'essentiel ad yili lḥaǧa propre. Lḥemdulillah, tura nekkni, en tant que de la direction du tourisme et de l'artisanat, on a changé parce qu'on a tracé des circuits touristiques iqdimen, et cetera. Mais tura, avec les villages propres-agi, on a changé les circuits. Donc, les circuits-agi, atan, on est en train de préparer une carte des circuits touristiques de toutes les villes, les villages-agi qui sont propres. Annect-agi, bac win ad iruḥen, yebɣa ad iẓer tamurt, c'est-à-dire tamurt n Leqbayel, ad izwir deg wigad-agi. Donc, ad iwali exactement les efforts qui ont été, c'est-à-dire ttwaxedmen bac amek i newweḍ i wannect-agi. Les villages propres-agi, kini, tismin-agi, ilaq ad tili, c'est-à-dire am les fêtes-agi, les fêtes de l'artisanat. Lḥemdulillah, nezwar di, c'est-à-dire auparavant, il y a les fêtes qui sont connues, la fête du tapis, la fête du bijou, et cetera. Waḥed rebɛa neɣ xemsa kan les fêtes. Tura aql-aɣ nessaweḍ, par exemple, à 34 fêtes en 2017. 2017, nessaweḍ à 34 fêtes, donc festival, fête, et cetera. Donc, annect-agi tella tismin. Donc, c'est pour ça que maintenant, tura, lḥemdulillah, llant kra n les fêtes-agi ɣef d-temmeslayeḍ a Mass Ɛelluci, yelha lukan ad ten-tawim ɣer tudrin-agi dɣa. Justement, d annect-agi. On est en train, tura, avec, c'est-à-dire, les villages propres-agi, on va les contacter, c'est-à-dire pour préparer, c'est-à-dire chaque village ad yexdem une fête de telle manière. Xaṭer les fêtes-agi d acu ad ttawin? Ad ttawin premièrement des visiteurs. À titre d'exemple, par exemple, At Yanni, sur les 10 jours de fête i xeddmen akkenni, ils drainent quand même waḥed jusqu'à entre 30 jusqu'à 40 000 de visiteurs di 10 yyam-nni. Parmi les visiteurs-agi, il y a des étrangers, il y a des touristes étrangers qui vont, c'est-à-dire qui viennent, l'axra ttruḥun ar dagi. Donc, annect-agi, nebɣa, c'est-à-dire, ad t-id-nexdem en collaboration avec les comités de village-agi, en même temps, deg-s ad issinen, c'est-à-dire, ad issinen les villages propres-agi, en même temps, ad d-asen, ad walin, c'est-à-dire, les produits de terroir qui existent dans ces communes. Tagi, wagi, c'est pour le premier point. Le deuxième point, concernant l'investissement. L'investissement, ma twalam, au niveau de la wilaya n Tizi Ouzou, alhamdoulilah, avec les facilitations accordées par les pouvoirs publics, et au niveau de la wilaya n Tizi Ouzou, tura, alhamdoulilah, le permis de construire, tura, juste, il y a un guichet unique. Donc, alhamdoulilah, tura, il y a les investisseurs qui commencent à investir, surtout, c'est pas au balnéaire, parce que le balnéaire, la plupart qui pensent, il y a des investisseurs ttruḥun ɣer le balnéaire. Tura, maintenant, c'est au niveau, c'est-à-dire, au niveau des montagnes. À titre d'exemple, le village, par exemple, le deuxième village qui a été primé, le village Talvent. Talvent. L'année passée, en présence de monsieur le wali, on a inauguré l'hôtel Talvent. Il s'appelle Hôtel Talvent. Donc, dinna, on n'a jamais pensé à un investissement dinna. Tura, avec le village propre, avec l'hôtel, avec un complexe qui sera achevé, inchallah, d'ici waḥed 3 mois, inchallah, les travaux sont en cours. Donc, annect-agi, aussi, c'est-à-dire le point essentiel que vous avez, c'est-à-dire, concernant les forêts récréatives. C'est vrai, il y a des forêts récréatives, c'est plein de forêts dagi ɣur-neɣ, alhamdoulilah. Mais malheureusement, il a, c'est-à-dire, xaṭer taswiɛt ass-agi medden akk ẓran-tt, yeɛni. Xaṭer nebɣa i wakken ad d-nini Tizi Wezzu tecbeḥ, zeddiget, am tuddar-agi izeddigen, lameɛna tidet d akken d ayen nniḍen. C'est vrai, les forêts-agi, alhamdoulilah, les forêts-agi, atan sɛan les cinq forêts-agi, inchallah, alhamdoulilah, ils verront le jour ussan-agi. Atan monsieur le wali, il pourra témoigner après-demain, inchallah, balak nesɛa une réunion, inchallah, pour, c'est-à-dire le dossier maintenant, il est xlaṣ. C'est-à-dire, tura, tellement les sites touristiques qui existent au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, maintenant, on doit les valoriser, on doit, xlaṣ, tura, les moyens wwḍen. Le gaz yewweḍ, kima yaqul, ar Tala n Yilef. L'électricité, aql-aɣ 94%. Les routes, ils sont, alhamdoulilah, ils sont bitumés. Tura, il reste à attirer les étrangers, à attirer beaucoup plus, c'est-à-dire les touristes, et l'attirance-agi, c'est-à-dire l'attractivité-agi, beaucoup plus, ad tili, inchallah, s wigad-agi, surtout les villages-agi, ad xedmen, aql-aɣ yid-sen, on va mettre la main dans la main, inchallah, on va essayer. Llan wid yessuturen a Mass Ɣedduci wakken ad ttuṣennfen, ad ttusemman tuddar n tmerrit, des villages touristiques. Oui, tura kuli wigad-agi, on va essayer, surtout ad d-illan les sites touristiques. Beaucoup plus, il y a des sites touristiques. Nɛam zgelina 77, quand même, c'est important sur le territoire de la wilaya. Tura mi kmaṣan akkagi tuddar zeddigin. Inchallah, on va, c'est-à-dire on prendra attache avec ṣḥab tuddar-agi. Kul taddart anda yesɛan un site, on va le valoriser. À titre d'exemple, Aqbil, مثلا, la grotte de Maccabée. Donc, c'est-à-dire, il y a un investisseur qui a déposé son dossier, c'est son terrain. Atan, inchallah, on a envoyé son dossier au niveau du ministère pour avoir l'accord de principe. Il va réaliser rien que pour attirer les visiteurs à visiter la grotte de Maccabée. Donc, alhamdoulilah, il y a quand même une certaine, كيما يقولوا, vigilance des citoyens et on demande à ce que tous les citoyens s'adhèrent, parce que بلا les citoyens, on pourra pas arriver à, c'est-à-dire, tura, alhamdoulilah, tura, wigad-agi, c'est-à-dire, imɣaren-agi, ṣḥab tuddar, nettwali timɣarin-agi, alhamdoulilah, qui témoignent. Annect-agi, inchallah, j'espère, inchallah, ça va, l'année prochaine, ad ilin, inchallah, d'autres villages. Et l'objectif, c'est d'avoir la wilaya de Tizi Ouzou propre et nebda-d s les villages, ad nruḥ ar les plages, inchallah, parce que les plages, même les plages, c'est important pour la wilaya. Tedduɣ ad k-id-steqsiɣ, lameɛna nniɣ-as asteqsi-agi mačči deg unebdu i nella. Nesteqsay aṭas fell-as di tallit n tmerrit n unebdu. Tanemmirt a Mass Ɣedduc, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k ar deqqal i wakken ad nkemmel ameslay dɣa, axaṭer tamsalt-agi n tmerrit ass-agi nettmeslay-d aṭas ɣef teswiɛt i tettidir tmurt-nneɣ, lexṣaṣ n tedrimt yellan akka tura. Aḥric-agi n tmerrit d win i izemren ad d-isekcem idrimen i tɣiwanin, yakk i tamiwin, ama d wigad yellan deg Ibeḥriyen neɣ di tama n Ideflawen neɣ ɣer Imesdurar di lwilaya n Tizi Uzzu. Nemmeslay-d aṭas ɣef tuddar zeddigen, nemmeslay, nefka-d kra d imedyaten. Tella yiwet si gar tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu i yewwin aṭas n warrazen, taɣiwant n At Bu Yusef, d yiwet, ass-agi txuṣ kan waqila yiwet n taddart neɣ ma snat di tɣiwant n At Bu Yusef ur newwi ara arrazen seg imi ay tebda temzizzelt-agi ar tura, neɣ ma ulac tuddar-nsen irkelli, ass-agi ttuṣennfent d tuddar zeddigen. Ad nwali dɣa di tedwilt-agi tis xemsa, taɣiwant n Buzgan i yewwin aṭas, tuddar n Buzgan i d-ṣaḥen waṭas n warrazen, lameɛna taɣiwant n At Bu Yusef tewwi ar tura qrib setta neɣ tmanya n warrazen i tewwi tɣiwant n At Bu Yusef. Ad nwali dɣa yiwen n le reportage ɣef tɣiwant-agi, dima d le reportage n Ɛebdellah Sebɛergut. Si Tizi n Walu ɣer Tiferḍut, taɣiwant n At Bu Yusef tesɛa tesɛa tudrin. Yal taddart txeddem am yiḍ am wass i wakken ad tqeɛɛed u ad tmudd udem icebḥen i yizniqen d yixxamen. Arrac-nneɣ-agi merra d iɛzizen, d iẓidanen, d iwenɛanen, tturebban, fehmen, deg yiḍ deg wass nutni xeddmen ɣef taddart-nneɣ. Wenɛen akk izenqan, wenɛen akk taddart, taha tɛeddam-d akk merra twalam. Ass-a, iswi n tudrin-agi imudd asirem nniḍen, imi i wakken ad idum wayaki, ilaq ad d-lhun s ttrebga n leǧyal uzekka. Ɣef waya, di yal taddart ad naf ixxamen n yilmeẓyen, lakked imukan n tuṭṭfa, lakked uselmed n warrac. La crèche zik-nni nesɛa-tt 2 ans, nesɛa texdem de 8 heures du matin à midi, donc c'est un défi nexdem aseggas-agi, neṭṭef-itt de 8 heures du matin jusqu'à 4 heures du soir, lḥemdullah, nréussi, tura aql-aɣ 54 enfants. Nessexdam daxel 10 tlawin, donc nettɛawan-itent, en quelque sorte, c'est un aide social i tyawin-agi-nni, ad tɛawen di tudert-nsent akked temɛict-nsent, ncallah. Ayen i d-ijebden lwelha-nneɣ, akken leqdic n tudrin n tɣiwant n At Bu Yusef ileḥḥu s ubrid n unegmu n lebda, imi ad naf akken imezdaɣ jemɛen, ferrun, u znuzun iḍumman i lluzinat. Tajmilt ass-a ad tuɣal i Ɛisat Rabaḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, imi imudd afud i tudrin yecban tiki s wexlaq n temzizla gar-asent, i wakken ad awint arraz n taddart zeddigen di lwilaya n Tizi Wezzu. Akka nezmer ad tt-nṣennef, ad s-nsemmi d taɣiwant zeddigen di lwilaya n Tizi Wezzu, dɣa d taɣiwant ass-agi i yewwin, am akka d-nniɣ, aṭas n warrazen, aṭas i yettwaxedmen dinna, a Mass Uyidir, di tɣiwant-nwen, i wakken ass-agi tuddar-nwen, ula d iberdan i yettawin, yeɛni, gar taddart d tayeḍ, zeddigit. Oui. Anɛam? Ṣṣeḥ. Nɛam, ṣṣeḥ, tusemma iberdan-agi ɣas akka zeddigit, nekkni Bugra-nneɣ am akka, nettemɛanad, nettemɛanad ar wayen yelhan, nettemɛanad ar wayen diri. C'est pour ça i d-neffeɣ akkagi, c'est pour ça i réussi la commune-nneɣ, nessaweḍ ɣer lecɣal-agi-nni. Nettruḥ Bugra-nneɣ, nettemwayi Bugra-nneɣ, neskat Bugra-nneɣ, nettemɛanad, lḥemdullah a Sidi Rebbi, tuddar-nneɣ wwḍent à un certain niveau, wwḍent ar wayen yelhan, lḥemdullah a Sidi Rebbi. Tanemmirt u afud meqqren i yakk i widak yellan dɣa di tɣiwant n At Bu Yusef ɣef wayen merra i xeddmen ilmend n twennaḍt di tama-agi. Ad nkemmel dima akk tuddar i d-yufraren di tedwilt-agi tis xemsa, arraz wis tlata, iṣaḥ-d taddart n Ibekkaṛen di tɣiwant n Buzgan, am akka i d-nniɣ, d taɣiwant i d-ṣaḥen waṭas n warrazen di tedwilt n tikkelt-a. Ṭeyyeb Tuzan yeḥḍer-d yid-neɣ ɣer le plateau, dɣa netta ara ɣ-d-yemmeslayen ɣef wayen merra i txedmem di taddart-nwen, taddart n Ibekkaṛen. Lɛeslama-k. Donc, azul akk fell-awen. Nefṛeḥ aṭas tinubga-agi i ɣ-d-tefkawt akka. Donc, nekkni d yiwet n taddart i d-yezgan di tɣiwant n Buzgan. Donc, nekkni iswi-nneɣ mačči wakken ad d-nawi arraz, imi nebɣa ad ncebbeḥ taddart-nneɣ. Donc, nekkni nebɣa, ma yella zemreɣ ad d-iniɣ, d zzwaǧ i d-yeḍran entre la modernité, la tradition, parce que ilaq ad teqqim toujours taddart-nneɣ akken i tella, u ad s-nefk udem amaynut n tura. Donc, s wannect-nni, nekkni nekker ar leqdic, donc, nesɛa d'abord, nenna-yas ilaq ad nexdem des repères lɛali daxel n taddart, imi nerra tajmilt akk i yimeɣrasen avec un monument nerra i ccuhada, wid yeɣlin ɣef tmurt neɣ wid tt-id-iḥellan. Nerra tajmilt daɣen anda nxemmem lzad n Imaziɣen i wid akk yettnaɣen neɣ wid yesseḥbibiren ɣef yidles-nneɣ aqbayli, anda daɣen, bla ma ttuɣ, nerra daɣen tajmilt i tmeṭṭut. Parce que ma yella bedreɣ-d tameṭṭut, d nettat i d lsas, neɣ tesɛa amur d ameqqran di lebni n tudrin-nneɣ. Xaṭer nekkni weḥd-nneɣ, irgazen weḥd-nsen, ahat xuṣṣen. Meɛna, di leqdic-nneɣ, tilawin-nneɣ ttikkint s waṭas. Donc, yal mi ara tili une initiative, neɣ yal mi ara yili leqdic, donc, ttasent-d ɣer yidis-nneɣ, ttɛawanent-aɣ. Imi, asmi nekker, nenna-yas nebɣa ad nessizdeg anida nebda déjà nettiradiki les décharges sauvages, nettarra-tent d les places. Donc, nekkni taddart-nneɣ mačči d taddart yesɛan aṭas n lewḍayat, imi d-tusa d taddart d taneggarut, tzemreḍ ad d-tiniḍ tebna sufella uruci, donc on était obligé ad nkréyi les places. Donc, iswi-nneɣ, yal akarṭyi daxel n taddart, ad s-nexdem places, ama i tkeryas, neɣ anda ara ttnejmaɛen les quartiers-nni, parce que taddart meqqret. Tis snat, iswi nniḍen, donc, nekkni ilaq ad ticbiḥ. Ur tezmir ara ad ticbiḥ kan taddart, ma yella ur zeddiget ara. Donc, ilaq ad tili tecbeḥ, yerna zeddiget. Donc, d wagi d iswi-nneɣ. Nekkni, imi, donc, ncebbeḥ-itt, yerna nessazdeg-itt, nxemmem di ttrebga-nneɣ. Neɣ di ttrebga n wid i d-ittenkaren, imi nexdem, donc, di la place-nneɣ, anida nexdem yiwet n tejmaɛt, nerra tiktabin ɣer daxel, neɣ nexdem une bibliothèque populaire, imi win yebɣan ad iɣer dinna, ad iruḥ ad d-yeddem taktabt, nesɛa une terrasse lɛali, anida d-nwejjeh akk ɣer tmura n Leqbayel, tidak i ɣ-d-yezzin dinna, ad ɣren, u s wannect-nni, leqdic daɣen, nettak-it, c'est un message akk i yilmeẓyen neɣ imeẓyanen, nesselmad-iten d amek ara seḥbibiren ɣef twennaḍt, amek ur ilaq ara ad ssamasen lqaɛa, neɣ anda sen-xeddmen des opérations de plantation des arbres. Ilaq nesɛa ccɣel, c'est une tradition di taddart, yal seggas, berdayen deg useggas, c'est-à-dire le 25 octobre yakk le 21 mars, nettruḥu-d, ama nettruḥu ɣer les forêts Iɛeẓẓugen, ttaken-aɣ-d kra n ttjur, neɣ yella wayen i d-nettaɣ nekkni s tedrimt neɣ n taddart, nxeddem, c'est des opérations de plantation d'arbres. Ilaq yal seggas ad nrennu s waṭas. Tanemmirt tameqqrant. Ad d-smektiɣ taddart Ibekkaṛen i d-iṣaḥ warraz wis tlata di tedwilt n useggas-agi. Arraz wis rebɛa iṣaḥ di taddart n Mḥegga, di tama n At Yeǧǧer, dima di, ur tebɛid, ur tebɛadem ara, d lǧiran. Merḥba yes-k, merḥba yes-k a Mass Naṣer Ɛawad. Ɛawad. Ṣaḥit, azul fell-awen. Donc, nekkni d taddart n Mḥegga i d-yuzgan ddaw Ukeffadu. Voilà, 5 kilomètres, poste commandement dinna n Ukeffadu. Donc, nekkni nesɛa 14 iḍumman. Nekker-d s lkumiti, nenna-yas ad nwet amek ara nekkes 14 iḍumman-agi, parce que ttruḥun-d xeddmen la randonnée dinna deg Ukeffadu. Donc, d lɛib ad d-afen akkenni. Donc, nwet s lkumiti amek ara nesqenɛ lɣaci ad ɣ-ɛiwnen et tout. Donc, nessaweḍ, ça va, nesqenɛ lɣaci. Mi nesqenɛ lɣaci, donc, llan yergazen, llant tyawin, ɛawnent-aɣ s iṣurdiyen, ɛawnen-aɣ s iṣurdiyen. Donc, ça va. Yella leqdic amek ara nekcem, les moyens amek ara nekcem. Donc, nkumaṣi nbennu le centre tri. Mazal ur nfuk ara ɛla kulli ḥal. Nexdem un jardin qrib 1000 mètres carrés, ifuk. Nexdem taya, tesɛa, nexdem-as tameṭṭut n Leqbayel, s uyeddid. Nexdem akken yiwen n ṣṣur daɣen les tableaux s la sculpture. Donc, nerra-as kan petit four, ad tewwa s leɛqel, nenna-yas, voilà, ad tewwa s leɛqel. Tikkelt tamezwarut i tettekkim di temzizelt-agi? Xaṭi, tiki déjà niqay u, donc, nerra-as kan petit four, nenna-yas ad tewwa s leɛqel, asmi nessaweḍ, nwala belli nezmer ad niki ar ukunkur-agi, nenna-yas pourquoi pas, ur nexsir ara. Ad nettiki, ma newwi-d. Lḥaǧa lɛali. Ma d-newwi ara nekkni d taddart i nexdem. Ayen akka-agi d-tudreḍ tebnam, txedmem-t yakk s tedrimt n taddart i txedmem annect-a? Akk s iṣurdiyen merra n ccɛeb, les citoyens n taddart, s yergazen, s lxalat. Akk le mouvement yellan, ttikkin akk les citoyens n taddart. Tanemmirt, iṣaḥ-iken-id ad d-smektiɣ umkan wis rebɛa. Akka. Amkan wis rebɛa, nessaram di tedwilt i d-iteddun ad tawim amkan amezwaru. Ncallah. Tanemmirt, ad kemmleɣ lakk taddart n Ḥura, u dinna kan daɣen ɣer ɣur-wen, ur tembaɛadem ara aṭas. Nassim Yunsi, lɛeslama-k, keččini taddart n Ḥura tezga-d di Buzgan. Anɛam. Mebruk fell-awen arraz wis xemsa. Allah yesselmek, azul merra fell-awen, i tazwara nesteṛḥem ɣef ṛṛuḥ n Dda Rabeḥ Ɛisat, netta i d-yeǧǧan lkunkur-agi, bac i wakken ad nedger tezdeg ɣer zdat. Taddart Ḥura, donc, ur tebɛid ara ɣef Mḥagga, qqaren lɛerc At Yeǧǧar si Mḥagga ɣer Ḥura, akka i t-id-nufa i lejdud. Donc, ad nezger ɣef Ibekkaṛen, ljiran-nneɣ di Buzgan. Donc, Ḥura tezga-d trait d'union gar la petite et la grande Kabylie, gar Tizi Uzzu d Bgayet. Donc, tusa-d gar nekkni, umbeɛd ad d-asen ṣḥab Ben Semɛun di Bgayet. Donc, taddart Ḥura tezdeg, ça a été toujours une préoccupation majeure i taddart Ḥura. Cfiɣ-d di les années 80 déjà, cfiɣ-d baba-tneɣ, lejdud-nneɣ, ttxemmimen déjà les décharges publiques, amek ara xedmen iḍumman-nsen, rrṣaḍ anda ara t-ttarran. Nexdem une première décharge déjà à l'époque. Tezdeg tkemmel kan akkagini, donc, uqbel ad nɛeddi ad nekki i tedwilt-agi iɛeddan, parce que nekki i tedwilt iɛeddan, lkunkur-agi, le village le plus propre. Yella déjà nekkni nkumaṣi tezdeg, ma akken teẓram, nxeddem, nettorganizi le festival Ubernus. Donc, ad d-nini am akken meḥsub-ik, tellam theggam iman-nwen. Nettheggi, c'est-à-dire, dans le cadre du festival, donc aṭas n leqdic i d-yellan, aṭas les aménagements i yellan. Aseggas iɛeddan, donc, tnejmaɛ tseqqamut n taddart, aniki ur nettikki ara, aniki ur nettikki ara, aniki. Ilindi nezga-d d wis, newwi amkan wis tmanya. Donc, ilindi ur d-yettak ara, ur d-iṣaḥ ara, yeɛni, ulac arraz, ulac arraz ilindi i umkan wis tmanya. On n'a pas baissé les bras, donc ur nefcil ara. Nɛawed aseggas-agi, akka d tak, yella-tt aniki ur nettikki ara. Donc, nekkni ayen akk ara nexdem, c'est à travers l'assemblée générale n taddart. Donc, nejmeɛ-d taddart, aniki ur nettikki ara. On a donné feu vert aniki. Lḥemdullah, d aqeddim iqeddem ar zdat, mačči ar deffir i nuɣal. Ilindi nella deg umkan wis tmanya aseggas-agi, deg umkan wis setta. À travers tagnit-agi n wass-agi, je lance un appel i mes concitoyens. Xas ur nettikki ara i tedwilin-agi d-iteddun akkagi, les trois prochaines, parce que le règlement intérieur l'interdit, mais ilaq toujours ad nkemmel ar zdat, ad nkemmel lbenyan. Win ur nerbiḥ ara akunkur-agi-ni, ilaq ad iẓer Rebbi yerbeḥ-d taddart-is, yerbeḥ-d tezdeg i taddart-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, u nessaram asmi ara d-tuɣalem ad tettikim, ad d-tḥerrim imekwan imezwura, imi d yiwet n taddart icebḥen aṭas, taddart n Ḥura, u daɣen tadukla tadelsant i yellan dinna, lakk d taddart tettheggim-d yal aseggas, am akka d-nniɣ, tafaska n ubernus. Aṭas n tfaskiwin i d-ttheggin, a Mass Ɣedduci, di tuddar n Buzgan, sɛan tafaska n tqendurt n Leqbayel, tafaska n tbexsisin di Ilula, tameɣra n tbexsisin, aṭas, aṭas n, yeɛni, les initiatives i yellan sɣur ilmeẓyen n tuddar-agi. Ayḍer kunwi si tnemhalt n yidles, ass-agi txeddmem yid-sen i wakken ad ten-tɛawnem, ad sen-tefkem ttawil i wakken tifaskiwin-agi ad imɣurent? Wallah, nekkini ad d-iniɣ, yeɛni, lḥemdulillah, je parle de la daïra de Bouzguène. La daïra de Bouzguène, elle a honoré la wilaya de Tizi Ouzou sur le nombre de fêtes. Cḥal les fêtes-agi? Parce que ad tafeḍ la fête Ubernus, laxer isem-is la robe kabyle, laxer isem-is lkermus, laxer, yeɛni, vraiment, llan exactement waḥed 17 neɣ 18 les fêtes, wigad-agi propre à la daïra d'Azeffoun. À la daïra de Bouzguène. Kan zemreɣ ad d-iniɣ, balak ad ruḥeɣ cwiya, laxer beɛdeɣ cwiya. Zemreɣ ad d-iniɣ que la wilaya de Tizi Ouzou, à travers la daïra de Bouzguène, sur le plan, c'est-à-dire sur le territoire national, concernant les fêtes de l'artisanat en général, et surtout dans la coïncidence avec la saison estivale. Laxer Tizi Ouzou, elle a été classée la première grâce à la daïra de Bouzguène. Yeɛni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kemmlet kan akkagi, ncallah, u yettili, ncallah. U kunwi daɣen ad sen-tefkem ttawil. Xaṭer ad tafeḍ, c'est-à-dire, dans le même village, c'est-à-dire, dans la même commune, ad tafeḍ, laxer isem-is, le village Lemṣella, le village Ḥura, yeɛni, vraiment, lḥemdulillah. Ncallah ad kemmlen akkagi. Nekkni aql-aɣ yid-sen, du moment que le domaine-agi de l'artisanat, c'est-à-dire, il est réparti à l'échelle de la wilaya de Tizi Ouzou, c'est exactement plus de 12 500 artisans. Les 12 500 artisans, alhamdoulilah, la plupart des artisans, au niveau de Bouzguène, les associations du domaine artisanal, l'axer di Bouzguène. C'est pour ça, inchallah, Bouzguène, inchallah, tkemmel kan ar zdat, kan akka, inchallah. Wa, inchallah, on lance un appel. Est-ce que toutes les communes nniḍen, inchallah, surtout les villages-agi, l'axer les communes de Abi Youssef, Iferḥunen, kada, xaṭer sɛan dinna des activités touristiques, par exemple, tuddar icebḥen, kada, et cetera. Donc, win ad d-yasen s Aẓru n Thuṛa, ad iɛeddi kan directement ad iwali le village-agi n Tiferdut. Imi d-tudreḍ Aẓru n Thuṛa, Mass Ɣedduci, ad k-id-seqsiɣ ɣef la piste-nni i yettawin ɣer Uẓru n Thuṛa. Aṭas n widak i d-yettheggin tameɣra-nni yal aseggas ssuturen i wakken abrid-agi ad yettwaxdem, i wakken iḥewwasen ad d-ttasen s sshala ɣer Uẓru n Thuṛa. Madame wagi, ɛla kulli ḥal, on a pris attache avec le directeur, le DTP. Et il nous a promis, inchallah, tura ad d-yili kan cwiya n yidrimen, l'axer ad sen-t-id-yexdem. Ata monsieur le wali. On va demander à monsieur le wali s'il y a encore un peu d'argent pour, justement, pour ces régions-là, parce qu'on a parlé un peu de Bouzguène, qui est une région, vraiment, c'est des villages, c'est des comités, des associations qui organisent des festivals, qui animent un peu la scène culturelle pendant pratiquement le mois d'août ici à Tizi Ouzou. Il y a aussi Azrou n Thur, qui est un lieu vraiment touristique très important. Mais il y a une piste aujourd'hui qui n'est pas vraiment accessible, mais à peine, je prends l'engagement de la prendre en charge ici en direct, donnez-moi donc l'estimation de l'opération, on prendra en charge sans aucun problème. Inchallah. Mais ce sera en 2018, inchallah. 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 Asensi, la fête en fait traditionnelle s'organise chaque année au mois d'août. Au mois d'août, inchallah. Donc on revient, ça c'est des initiatives à encourager au niveau de la wilaya, c'est parce qu'il manque la volonté des gens, des citoyens, des jeunes au niveau des associations. Il y a aussi, on demande à chaque fois, c'est un peu plus de moyens pour ces gens-là, justement, pour que ces initiatives continuent, pour que ces gens-là ne découragent pas après pour... Vous savez, d'abord, excusez-moi de revenir un peu sur le programme du gouvernement. Vous savez très bien que la priorité en 2018 sera donnée au développement local. Donc, des efforts particuliers seront faits, entrepris en direction du développement local pour prendre en charge justement les besoins de proximité des citoyens. Je pense que cette politique va en droite ligne avec les besoins, les préoccupations qui sont posées par beaucoup de villages au niveau de la Tizi Ouzou. Vous avez Tizi Ouzou, Allah ibarek, c'est 1500 et quelques villages, on parle de 1541, autant que les communes d'Algérie. Et chaque village, pratiquement, a ses besoins, a ses préoccupations, a ses problèmes qu'il faille prendre en charge. Nous avons fait une très grande avancée déjà en termes de couverture de gaz, ce qui est important, et l'opération continue. Oui, oui. Il y a des villages très, très, très lointains maintenant. Vous êtes de la région de Tiroda, je crois. J'ai eu le plaisir d'aller mettre en service le gaz de la région. Et quand j'ai été également du côté de Atergan également, c'est une région une des plus éloignées du chef-lieu, dans des sites extrêmement difficiles, dispose du gaz. Donc il y a un effort qui est fait en matière de développement, du moins en ce qui concerne les besoins essentiels de la population qui permettent de vivre dans de meilleures conditions. C'est vrai qu'il y a des efforts à faire encore en termes de moyens de loisirs pour les jeunes, c'est vrai qu'il y a un manque, mais des efforts également qui sont faits, beaucoup d'opérations qui sont lancées en matière de réalisation de stades de proximité, de stades gazonnés. Nous avons lancé une dizaine, c'est peu, vous allez me dire, mais c'est déjà 5, 10 qui vont s'ajouter à 10 qui ont été déjà lancés. Et nous allons, inchallah, avoir des crédits pour une dizaine d'autres qui vont capter un peu l'intérêt des jeunes. D'autres programmes qui sont en cours de gestation également pour pouvoir lancer en matière de réalisation de petites salles, également de structures culturelles. Les besoins sont certes importants, l'effort continue, il n'est peut-être pas suffisant, mais l'effort continue. Et je pense qu'en 2018, avec la nouvelle politique du gouvernement, on donne la priorité au développement local, développement de proximité, beaucoup de problèmes seront pris en charge. Inchallah. Et puis aussi, par rapport, ça veut dire ces projets-là, on donne beaucoup de plus d'importance maintenant au tourisme et tout, donc ça va être une source d'argent pour les communes après. Absolument, absolument. C'est tout ce que nous demandons justement aux communes, c'est d'être offensif en matière de recherche, en matière d'initiative, en matière de recherche de ressources. Et toutes les initiatives sont les bienvenues. Nous sommes là pour les accompagner. Nous avons vu qu'il y a des communes qui sont beaucoup plus apte à recevoir en matière d'investissement, d'encouragement de l'investissement industriel, pas de grande étendue, mais tout ce qui est petite et moyenne entreprise, qui constitue en fait la charnière de l'économie. Et ils sont là, ils cherchent chaque fois d'attirer les investisseurs vers eux, ce que je demanderais à ce que tous les maires aient cette même perspicacité, cette même volonté, parce que c'est de cette manière qu'on règle les problèmes d'abord des ressources des communes, qu'on crée un peu plus de richesses et également on crée de l'emploi. Je pense que la wilaya de Tizi Ouzou, elle a beaucoup, beaucoup d'atouts, malheureusement que nous avons négligés, des produits du terroir par exemple, qui n'existent que pratiquement qu'à Tizi Ouzou, qu'on peut valoriser, des sites extraordinaires également qu'on peut valoriser aussi. Et je pensais à travers ces opérations de prise en charge de l'environnement dans notre village qu'on attire, que la wilaya aura davantage d'attractivité. Et je pense que nous sommes sur le très bon chemin grâce justement à l'effort et l'imagination et l'acte volontaire de tous les villageois. Et vous avez espoir, monsieur le wali, que les investisseurs vont venir, vont répondre ? Je pense que, d'abord, que je vous assure que, pense, malgré que nous n'avons pas suffisamment de foncier disponible, mais les investisseurs se bousculent au portillon de la wilaya. D'abord, il y a un potentiel énorme local qui ne cherche qu'à s'exprimer. Donc, à nous tous, autorités locales, environnement, à lui faciliter les choses. Bon, c'est parce que c'est vrai, je dois le dire, c'est pas aussi facile que ça. Parfois, l'environnement n'est pas apte à accepter un investissement. Je pense que ceux qui m'entendent me comprennent. Mais si, avec un peu plus de volonté, nous avons des capacités, nous avons un potentiel qui ne cherche qu'à s'exprimer, qui ne cherche qu'à créer la richesse au niveau de Tizi Ouzou. Et pour preuve, ces gens-là vont ailleurs et ils apportent de la richesse et de l'emploi dans d'autres régions. C'est l'Algérie, c'est vrai, mais ils le font ailleurs parce que parfois, ils trouvent quelques difficultés au niveau de leur wilaya. Voilà, c'est plus facile ailleurs. Absolument. Et je pense que c'est avec ça, on va même pas seulement ramener les investisseurs à Tizi Ouzou, mais aussi aider les jeunes à rester aussi à Tizi Ouzou, travailler dans leur... Si en facilitant la venue d'investisseurs, d'abord, et en encourageant ceux qui sont déjà là, qu'on va créer de la richesse, qu'on va créer de l'emploi, et on va garder nos jeunes ici. C'est vrai que l'Algérie est ouverte à tous les Algériens, que ce soit de Tizi Ouzou, il peut aller ailleurs. Mais ils partent ailleurs, ils partent ailleurs, c'est leur pays, mais s'il est nécessaire de le garder ici, parce qu'il a des capacités, parce qu'il a des vocations, parce qu'il a des compétences, c'est encore mieux. Oui, je parle beaucoup plus des milliers de jeunes qui sortent de l'université Mouloud Mammeri chaque année et tout ça, des compétences. Absolument, c'est d'abord une université qui forme un excellent produit et qu'il faut bien l'utiliser et lui trouver les opportunités. Akka, i wakken ur ttruḥun ara ɣer tmura n lberrani, ad sfaydin deg-sen, ad snefɛent deg-sen tmura n lberrani. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m, a Massa Ḥaddadu, dɣa i wakken ad aɣ-d-tefkeḍ ahat ass-agi nesmeslay ɣef temzizzelt-agi akked wayen i s-id-tegla. Nuder-d taɣiwant n At Buyusef akked tɣiwant n Buzgan, tiɣiwanin ass-agi i d-irefden iman-nsent, neɣ i d-ibeggnen iman-nsent. Iḍer kunwi di tnemhalt n twennaḍt, ad txeddmem yid-sen i wakken ma yella wacu i ten-ixuṣṣen, neɣ ma yella wacu n ttawilat i wen-d-ssuturen di tɣiwanin-agi, neɣ tiɣiwanin nniḍen yellan di lwilaya n Tizi Uzzu. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc, bon, nekkni aṭas les villages i d-yusan ɣur-neɣ, qerben-d ɣur-neɣ, bac akken ad nɛawen i wakken ad xedmen le tri sélectif. Donc, bon, seg wass-agi, ahat 40 neɣ kter les villages i d-yesteqsan ɣur-neɣ. Teffeɣ, bon, teffeɣ les éléments la direction de l'environnement, nehni akked l'agence nationale des déchets. Bon, l'agence nationale des déchets, c'est un organisme sous tutelle du ministère de l'Environnement. Sṭalin dagi Tizi Uzzu, di la maison de l'environnement, seg wass-agi tura mi llan dagini, netteffeɣ, donc tteffɣen les villages-agi, donc à la demande des villageois, nettruḥu, u xeddmen dinna, xedmen-asen des fiches techniques pour les accompagner, amek ara xedmen, meḥsub, le tri sélectif des déchets-agi, neɣ un abri de tri, neɣ un centre de tri, kul yiwen d acu, selon l'assiette de terrain disponible. Donc, ma ffɣen wigini, ttɛawanen-ten amek ara xedmen afraz-agi iḍummen di taddart-nsen. Donc, bien sûr, nekkni nettɛawan-iten, nxeddem daɣen deg le mouvement associatif aussi. Bon, pratiquement chaque village, ahat, neɣ chaque commune, ahat sɛan les associations qui activent dans le domaine de l'environnement. Bon, tagi Tizi Wezzu, ahat, nettat i yesɛan akk akter akk les associations à l'échelle nationale. Ɛeddat 100 les associations i yellan agréées dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Voilà. Tanemmirt, Massa Ḥaddad, ad uɣaleɣ ɣur-k, Mass Mṣella. Nemmeslay-d ɣef l'initiative-agi akked lfayda d wayen i s-id-tegla. Tuddar yettawin arrazen yal aseggas, ay d-ara tettuɣalem ɣer ɣur-sent, tettwalimt belli tuddar-nni mazal-tent zeddigit ar ass-a, mazal-itent ttkemmilent deg ubrid-nni, neɣ ttekkint kan i wakken ad awint arraz, mbeɛd d ayenni? Justement, bṣeḥ meqbel am d-fkeɣ, am d-répondre à la question-agi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef les fêtes du terroir. Thedreḍ ɣef les fêtes du terroir, ad d-iniɣ kan belli asqamu aɣerfan n lwilaya, asmi d-nekcem nekni en 2013, nxemmem l'initiative-agi, mbeɛd nekni i yettfinansin les fêtes-agi du terroir. Akken i d-nebda, nebda nettmuddu-yasent 1 million de dinars i la fête. En 2013, 2014, 2015, zemreɣ ad citiɣ, par exemple, ad d-tiniḍ Buzgan, am d-iniɣ tettuḍ-d Iḥiṭusen, bien sûr, La Forge, ur nebdir ara yakk tudrin, ad d-iniɣ kan akka nettmuddu 1 million de dinars, tella Aḥriq, Tamemt, parce que daɣen ur tt-id-nniḍ ara, At Yanni, bien sûr, le bijou, ad nruḥ daɣen, winna isem-is, le tapis d'At Hichem. Donc, toutes ces fêtes, nekni i t-id-ixedmen. Aql-aɣ nettwaɛreḍ-d ar tmeɣra deg Umecras deg wass n lǧemɛa, la plaque mil, c'est un produit local n dinna, nettmuddu-yasen kif kif daɣen 1 million de dinars. Si 2016, vu la situation financière et le budget-nneɣ i ineqsen, donc nerra-d 50 millions de centimes i nettmuddu kul tameɣra. Tella zzit uzemmur deg Ayt Zɛim di Mɛatqa, tawwurt daɣen, la fête de l'olive et de l'huile d'olive. Donc, am d-iniɣ l'initiative-agi de ces fêtes du terroir, am d-iniɣ c'est l'initiative de l'APW de Tizi Ouzou. Et on en est très fiers de toutes ces fêtes du village, et encore mieux, c'est que kul tameɣra nleḥḥu ar ɣur-s. Nettruḥu, ttɛaraḍen-aɣ-d, nettruḥu nettbedda dinna. Nettbedda, nettili yid-sen, la prise de parole, nehder, des fois, bien sûr, tetteddu yid-neɣ, bien sûr, l'administration, Monsieur Lwali, aṭas iberdan i yedda yid-neɣ, nettruḥu, am tinna Iḥiṭusen aseggas iɛeddan yedda. Donc, c'est, am d-iniɣ, une fierté de l'Assemblée populaire de wilaya et de notre wilaya en général. Donc, par rapport juste, lfayda i lwilaya, lfayda i lwilaya, imezdaɣ-is, et c'est une fierté. Bien sûr, les produits du terroir, ma tili, bien sûr, tameɣra, il y a bien sûr l'exposition, ad nwali le produit, en même temps, il y a la vente. Akka d tinqiḍt i d-yebder Mass Lwali, axaṭer annect-agi d ayen ad d-yeskecmen tadrimt i tɣiwanin, i yimezdaɣ, u daɣen i widak i ixeddmen deg isufar-agi, ad idiren yis-sen, yeɛni zemren ad d-awin tadrimt ara ten-iɛawnen, ad ilin ama d tilawin ama d irgazen i ixeddmen dɣa deg isufar-agi i d-tebder akka. Asteqsi-inu a Mass Mṣella. Le salon de l'artisanat, nettfinansi-t chaque année à 3 millions de dinars, qui est juste à côté du jardin, qui est Mohamed Oulhadj, juste à côté de la maison de la culture. Daɣen, c'est une réussite, yettaṭṭaf ssmana, d lḥaǧa yelhan, ttruḥun-d hors wilaya. Nessaweḍ waqila aseggas iɛeddan ar 33 wilaya i d-yusan exposin les produits-nsen dagi ɣur-neɣ, et on les prend en charge, ukad i d-yettasen, ttruḥun ar l'hôtel, gganen, la prise en charge, ttawin-d les produits-nsen, ttexposin-ten, znuzen-ten, c'est une fierté, surtout quand ça dépasse le territoire de notre wilaya. Ça, c'est vraiment bien. Ad uɣaleɣ ar usteqsi-inu ɣef tuddar-agi, tuddar yewwin arrazen di tedwilin iɛeddan, ayɣer mazal-itent zeddigit? Aṭas i d-mazal zeddigit, mais aṭas daɣen i, amek ad d-tiniḍ, berran i ṭṭbel deg waman, dayen ḥebsen, et puis ad tuɣaleḍ, ad ten-tafeḍ ur zeddigit ara, u acu am d-iniɣ, Ayɣer? Ayen, d acu d ssebba n Parce que xedmen i warraz, mi d-wwin arraz, ḥebsen, am d-iniɣ, lxedma, ticemliyin di taddart, ḥebsen, ɛyan, ttraǧun kan, xeddmen kan i warraz. Alors que ilaq ara ad yili akkagi. Ilaq ad txedmeḍ i twennaḍt, txedmeḍ i l'environnement, même ulac arraz, il faut ad tkemmleḍ ad txedmeḍ. D'ailleurs, nxemmem même, nenna-d ilaq, puis il faut réfléchir, le mandat d-iteddun, ad nuɣal ad nwali tuddar-agi, est-ce que mazal xeddment? U yerna, ma yella nwala-tt belli ur zeddigit ara, umsent, nezmer ad s-nexdem symboliquement le retrait du prix, ad s-nekkes, ad d-nini publiquement. Mačči d tadrimt, tadrimt wwin-tt ṣerfen-tt, ad nɛawen Rebbi. C'est-à-dire, ad d-nini symboliquement belli taddart-agi tuɣal temsex, ad s-nekkes le prix. Là, il faut y réfléchir. Parce que il faut qu'il y ait une activité pérenne. C'est vrai. Mais la plupart, ttuɣaleɣ nekkini aṭas tuddar anda ttruḥuɣ, Zubga, mazal-itt zeddiget am tikkelt tamezwarut, am ass-agi, ttruḥuɣ Igersafen daɣen. Ayt Zellal aussi ttruḥuɣ, ttafeɣ-ten zeddigit am asmi wwin arraz, am tura, Igersafen, bien sûr, c'est la même chose, mais aṭas tuddar quand même, amek ad d-iniɣ, qui maintiennent le cap du travail et de l'environnement, bien sûr, pourquoi? Ad d-iniɣ, amek i d-yenna Sid Lina, nenqar-d belli di la mandature-agi bac ad d-ufrawent aṭas n tuddar. Nenna-d win irebḥen ur d-ittuɣal ara. C'est-à-dire, pendant 5 ans. Pendant 5 ans, Zubga tewwi en 2013, ur d-tuɣal ara. Wwin-t uqbel yakan daɣen. 2013, après, ça y est, terbeḥ ur d-tuɣal ara. Mais 2018-agi, ad d-uɣalent akk tuddar. Win yewwin arraz yezmer ad d-yuɣal. Tout le monde. Mi ara ɛeddin 5 snin, yeɛni ɣef wasmi yewwi arraz. C'est une nouvelle APW. C'est-à-dire que l'APW n tura, ẓriɣ le 23 novembre, ad ilint tefranin tijdidin, ad tili nouvelle APW. L'APW prochaine, le concours, il va toucher l'ensemble des villages. C'est-à-dire ad nuɣal à zéro. Akka d ayen i nessaram, nessaram tuddar-agi dɣa yettawin arrazen ad kemmlent deg ubrid-agi, u ad qqiment dima d tizedganin. Awal ahat n taggara kan a Mass Rabeḥ Bezwan, i wakken ad teǧǧeḍ amkan i tnemhalt deg yidles, Massa Nabila Gumezyan. Awal n taggara i yimezdaɣ n taddart-ik, i widak daɣen i yebɣan ad ttikkin di temzizzelt-agi. Kkat ad nezwir widak yebɣan ad ttikkin, ɛla kulli ḥal. Win yettikkin, ur ilaq ara ad iḍmeɛ kan arraz, ilaq ad iḍmeɛ belli taddart-is zeddiget, toujours zeddiget. Akka, ad d-iniɣ, ad cekkreɣ akk nekki, cekkreɣ le comité de village Talbant, ama win yellan dagi, ama widak yellan i Lezzayer, ama widak yellan i Fransa, xaṭer mebla yis-sen ur nessaweḍ ara ar dagi. Ad d-rnuɣ daɣ ad cekkreɣ akk les citoyens i kul Talbant, ama d tameṭṭut, ama d afellaḥ, d amecṭuḥ, d ameqqran. Ad ten-cekkreɣ i kul, ad sen-rreɣ tajmilt d tameqqrant, u ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, u ɛṭikum ṣṣeḥḥa diɣ kunwi. D acu lmeɛna-s taddart-agi, isem-agi n Talbant, d acu d lmeɛna-s, d anamek? Talbant, wellah ma zemreɣ ad m-d-iniɣ, xaṭer Talbant, tufa-d qqaren-as Talbant. Ilaq ad nadi, ad nadi, ad nẓer d acu, inchallah, d acu i d anamek-ines. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ad s-nini tanemmirt tameqqrant akk i yimezdaɣ n taddart-nwen ɣef wayen merra i xedmen. Arraz nniḍen iṣaḥ-d taddart, wagi d arraz wis xemsa, iṣaḥ-d taddart n Leɣrus. Taddart n Leɣrus di tɣiwant n Meqleɛ. Dɣa iḥḍer-d Mass Xlifa Saɛdun. Merḥba yes-k. Ad ken-iɛuzz Rebbi, azul fell-awen. Azul fell-ak. Bon, mebruk fell-awen. Ad ken-ihenni Rebbi. Leɛquba ar lxir ar premier, inchallah. D ayen i wen-nessaram deg tedwilin i d-iteddun. Inchallah. Taddart n Leɣrus, taddart icebḥen, taddart yesɛan amezruy, tettwassen daɣen. D acu txedmem i wakken iṣaḥ-iken-id warraz-agi? Lḥemdullah, nekkni déjà nufa-d akka lejdud-nneɣ. Déjà cfiɣ meẓẓiyeɣ, xeddmeɣ ticemlit. Nettɛanad. Nkemmel. Asmi d-yeffeɣ warraz-agi, bon, lɣaci akk iɛǧeb-iten lḥal. Ama d wid yellan deg taddart, ama d wid yellan berra. Les responsables xedmen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, le comité de village. Lǧiha n lmir, ayen nḍelb ar ɣur-s, yettɛawan-aɣ s wayen mi yezmer. Ad cekkreɣ ṣḥab l'APW. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i kunwi, tanemmirt akk i yimezdaɣ n Leɣrus, u nessaram deg tedwilin nniḍen ad ken-id-ṣaḥen warrazen amaxir n umkan-agi wis setta. Ad nkemmel ar deqqal akked tudrin nniḍen i yewwin arrazen nniḍen n tedwilt-agi tis xemsa n temzizzelt Rabeḥ Ɛisat n taddart zeddigen di lwilaya n Tizi Uzzu. Akka ihi nettkemmil dima ameslay di tedwilt Beddemma i d-nhegga ilmend n tedwilt tis xemsa n tfaska neɣ n warraz n taddart zeddigen di lwilaya n Tizi Wezzu. Nemmeslay akk d tudrin i d-iḥeḍren, widak i yewwin arrazen, ma d aseggas-a, ma deg iseggasen merra iɛeddan. Nettmeslay daɣen di lplaṭu n Lezzayer n wass-a akked yimḍebbren n lwilaya n Tizi Wezzu, dɣa ɣef wamek, ɣef wayen merra i xeddmen ilmend n lemḥadra ɣef twennaḍt, lakk daɣen d merra isenfaren i s-id-tesfaydi lwilaya deg uḥric-agi. Teḥḍer-d ɣer lplaṭu Massa Nabila Gumẓyan, merḥba yes-m, lɛeslama-m, tanemhalt deg yidles. Azul fell-am, Massa Nura, merḥba yes-m dagi lwilaya n Tizi Wezzu, Mass lwali n Tizi Wezzu, Mass aselway n useqqamu aɣerfan dagi lwilaya n Tizi Wezzu, imdukal inemhalen dagi lwilaya n Tizi Wezzu, wigi i iḥeḍren yid-neɣ, ama d tidukliwin tidelsanin, ama d les maires dagi lwilaya n Tizi Wezzu, ad ken-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Ula d kemmini, Nabila Gumẓyan, tettemcabiḍ ɣer tcemlit i xeddment tuddar-agi deg wayen merra i txeddmeḍ deg yidles, deg wayen merra i d-tettheggi tnemhalt deg yidles di lwilaya, ama dagi di Tizi Wezzu, ama di tɣiwanin, di tudrin, daɣen leqdic i txeddmeḍ lakk d tdukliwin tidelsanin i yellan dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Ass-agi nettmeslay ɣef warraz n tezdeg, nettmeslay ɣef tuddar-agi i d-iḥerran imekwan-agi, ass-agi ara yuɣalen d imukan n tmerrit i ɣer d-ttasen medden, u daɣen d tuddar d imukan i yeḥwaǧen leqdic adelsan, yeḥwaǧen ass-agi l'animation culturelle i wakken ad taweḍ akk ɣer imukan-agi. Massa Gumẓyan. Di tazwara, ma tessulfeḍ-iyi, ad d-iniɣ kulci mebruk i wigi i d-yufraren di temsizzelt-agi. Timsizzelt-agi yesɛan azal meqqren, imi ɛeddan xemsa iseggasen-agi, aṭas n tdukliwin tidelsanin, yakk tuddar dagi lwilaya n Tizi Wezzu, ttekkint deg-s i wakken ad d-seknent ama d idles, ama d tigemmi dagi n tuddar n Leqbayel. Amek i d-tenniḍ akka, idles neɣ les activités culturelles i nxeddem, ttekkint deg wannect-agi. Timzizzelt-agi n twennaḍt est un acte de société. Ça relève de la culture, ama n Izzayriyen s umata, ama n Leqbayel. Ama twaliḍ yiwet n taddart, ad nnejmaɛen, ad dduklen, ad yeddukel leqdic-nsen, i wakken taddart ad d-tban, ad d-iban yidles-ines, ad d-tban tgemmi-ines, axaṭer yal taddart-agi, lwilaya n Tizi Wezzu, tettwassen ɣef, elle a ses traditions, elle a ses coutumes. Donc, le concours-agi, d ayen i d-yesbegginen annect-agi, wagi d lḥaǧa yessefraḥen, axaṭer ilmeẓyen d telmeẓyin ddukulen i wakken taddart-nsen ad d-tban. Aseggas-agi, tmanya n tuddar i d-yufraren, tuddarin-nsen, ttwalit-t deg leqdic akka yettilin deg uḥric n yidles. Ma d-nemmeslay ɣef taddart n Bumesɛud i yewwin arraz amezwaru aseggas-nni iɛeddan, ur nezmir ara ad nemmeslay fell-as, ma ur d-nesmektay ara Dda Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi, c'est un exemple, c'est une preuve palpable que le concours-agi yesbeggin-d yakk ayen tesɛa taddart, ama nniɣ-d deg yidles neɣ deg uḥric-agi n umezruy. Akka ad nuɣal yid-m ar deqqal i wakken dɣa ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef leqdic-nwen amek i d-yettili kemmini akk d tdukliwin tidelsanin i yessaramen ass-a i wakken ad smeɣrent leqdic-nsent, i wakken daɣen iḥewwasen ad ttruḥun ɣer tudrin-agi, tudrin-agi ideg imezdaɣ, tijemmuɛa xedment leqdic d ameqqran, leqdic s wazal-is. Ad nkemmel akk s tuddar i irebḥen neɣ di temzizzelt n useggas-a i d-ṣaḥen imekwan imezwura. Taddart n Izawiyen, taddart Izawiyen, yeḥḍer-d daɣen Mass Ṭaleb Samir. Lɛeslama-k, merḥba yes-k. Yesselmek, merḥba. Taddart-nwen tezga-d di Suq Letnin. Suq Letnin, oui, Suq Letnin, Mɛatqa, adrar n Mɛatqa. Nekkni taddart-nneɣ tesɛa lḥaǧa, balak ur sɛint ara tudrin nniḍen, nesɛa une zawiya, tekcem di le patrimoine national. Alors, d annect-agi i ɣ-yefkan un élan bac akken ad nekcem di temsizzelt-agi n tezdeg. On a fait une assemblée générale, on a pris une décision bac akken ilaq, puisque nesɛa un patrimoine, ilaq ad nkemmel ad nsizdeg même taddart. Lḥemdullah. Isem-is zzawiya-agi? Zawiya Sidi Ali Musa. Tanemmirt. Lḥemdullah, aql-aneɣ, bon, on est parmi les lauréats, aql-aneɣ septième place. Nekkni nexdem aṭas n leḥwayeǧ i taddart, nexdem s lmeǧhud-nneɣ nekkni. D'ailleurs, nekkni nexdem des cotisations mensuelles. Ḥaǧa nexdem d ajdid. Chaque mois, chaque axxam ilaq ad ixelleṣ bac akken ad nexdem. Bien sûr, ɛawnen-aɣ le maire avec les moyens-ines. Nexdem lḥaǧa daɣen tayeḍ-nni yelhan, le tri sélectif-nni nexdem. Nesɛa un jeune créateur. Et le tri sélectif, surtout le recyclage, bac ad nqir tiqraɛtin, les sacs poubelles s waṭas, créer-aneɣ-d un broyeur. Le broyeur-nni, tiqraɛtin, zzǧaǧ, neɣ lkarṭun, neɣ le plastique, neɣ l'aluminium, yettarra-t c'est des petits morceaux. Nekkni nxeddem-it, neznuzu-t i tudrin tiyaḍ-nni. Neznuzu-t bac neccam d iṣurdiyen. Akka, d taddart Izawiyen, imi tesɛam zawiya, i wen-qqaren Izawiyen. Akken, ih. Akka d isem-nwen, i yewwin arraz wis sebɛa di tedwilt-agi, nessaram di tedwilin nniḍen deg iseggasen i d-iteddun, ad ken-id-ṣaḥen warrazen nniḍen. Maxir Pwaka, tanemmirt ɣef leqdic-nwen, tanemmirt yakk imezdaɣ n taddart n Izawiyen. Ad neqqim dima di ssuq Letnin, taddart i yewwin arraz wis tmanya, Tiɣilt Meḥmud. Waqila d lǧiran ahat, Tiɣilt Meḥmud, di Mɛatqa, amkan wis tmanya, merḥba yes-k. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa leɛraḍ i ɣ-d-tɛerḍem akkagi. Nekkni, c'était un déclic, parce que c'est un travail de 5 mois, on vous le cache pas. Il y avait un comité de sages. Lɛeqqal. Meqqrit, Allah ibarek. On a vu que il fallait donner un autre visage i taddart. Par rapport à ce qu'on voyait, nekkni netteffeɣ, nettwali, nettɛici, nettxalaḍ lɣaci. Paf, comité jeune. On a fait une assemblée générale. Assemblée générale. Nettoyage taddart. Nettoyage taddart dans le cadre de la propreté et l'environnement. Parce que zik ça existe. Asmi llan les sages-nni, pratiquement chaque 15 jours, ssawalen pour un volontariat. Nettnetwayi iberdan, yettawin ar tliwa, yettawin anda ttawin lɣaci leɣla-nsen uzemmur. Mais ass n wass-agi, comme il y a eu le concours-agi, nniɣ pourquoi pas. Bon, on a participé au concours, nekcem di lecɣal, axeddim, s urgaz, s tmeṭṭut, s uqrur, ainsi de suite. Mais, honnêtement, on allait désister. Pourquoi ? Il faut me dire pourquoi. Un village de 4000 habitants, c'est beaucoup. 4000 n yimezdaɣ. Exact, c'est beaucoup. Grâce à monsieur Benay, qui est présent, comme il connaît le comité taddart, amek ixeddem, amek iqeddec, amek yettazzal, amek iferru timsal par rapport i tudrin tiyaḍ, mačči taddart-nneɣ kan. Yenna-k, je suis pas d'accord. Vous devez rester. Ad tkemmlem. Je vous connais et je sais que vous allez arriver à quelque chose. Ah, monsieur Benay, c'est très difficile. Si on s'inscrit, on doit travailler, on doit honorer le village, on doit honorer la commune. Bon, assemblée générale, qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut y aller. Et c'était à partir de là, on arrivait même à travailler jusqu'à l'heure tardive. La veille l'Aïd, yetteffeɣ lḥal ama 3 heures du matin. Et on remercie au passage le PAPC. Tanemmirt, tanemmirt daɣen i yimezdaɣ yakk n taddart-nwen. Exactement. Ɣef wayen merra. Sans oublier, madame, les immigrés qui sont en France, qui étaient derrière nous. Ɛawnen-ken-id. Exactement. Et puis, nekkni, on était satisfaits. Même qu'on n'a pas eu le prix, on a gagné taddart, on a gagné la propreté, on a gagné lɣaci n taddart. Akka, u nwala ttṣawer n taddart-nwen, cebḥent s waṭas. Exactement. U nessaram, xas akka di 5 wagguren neɣ 6 wagguren kan i txedmem, nessaram tezdeg ad tkemmel, ad tkemmel, ad tkemmel lexdim. Akka actuellement, nekkni aql-aɣ dagi, lɣaci xeddmen. Akka, nessaram-asen afud meqqren, imezdaɣ n Tiɣilt Meḥmud. Mass Mulud Cbili, kečč tusiḍ-d seg useqqamu n taddart di tejmaɛt n taddart n Tiɣilt Meḥmud di Mɛatqa. Ad nuɣal alamma d tuddar i deg wwin arrazen di tedwilin iɛeddan, dɣa tadwilt n yilindi, tadwilt tis rebɛa, arraz amezwaru iṣaḥ-d taddart n Bumesɛud, deg Messuḥal, di tama n Ɛin Lḥemmam. Mass Ɛebdat Ɛli, ay ḍar mazal-itt taddart-nwen zeddiget? Tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen. S yisem n lkumiti n taddart n Bumesɛud, s yisem n yimezdaɣ merra n taddart n Bumesɛud, ad nfilisiti les villages i yewwin aseggas-agi arraz, en particulier, et en général, les 78 villages i ipartisipin, ɣas ulamma ur wwin ara arrazen, lameɛna rebḥen-d tudrin-nsen, zzazdgen-tent. Et au passage, ad sreḥmeɣ ɣef Ɛisat Rabaḥ i d-yeǧǧan le concours-agi, parce que grâce à l'initiative, issaweḍ-d tuddar ad temḥezwirent bac akkenni ad, voilà, ad zizedgent tudrin-nsen. Ad uɣaleɣ ɣer la question. Am d-iniɣ, ih, taddart n Bumesɛud mazal-itt zeddiget. War tura mazal les travaux bac ad tt-nzizdeg encore plus. Xaṭer nekker, ɛla kulli ḥal, nekker i les travaux, anda ara nettɛawad i les ruelles du village, ad ten-nexdem s le pavé. Alors, aṭas les travaux imi nekker, mais taddart n Bumesɛud mazal-itt zeddiget. U tebdam daɣen ilindi mi tewwim arraz, tewwim tadrimt, yeɛni, i ken-id-iṣaḥen deg warraz-agi, tebdam yis i wakken ad tkemmlem ɣef iḍumman, ɣef lemḥadra ɣef twennaḍt di taddart-nwen, ayadra tkemmlem isenfaren-nni? Akka, bon, c'est l'occasion, ass-nni, la présence le ministre, anda i ɣ-d-yefka une enveloppe de 10 millions de dinars, anda i nessaweḍ bac ad nréaliser un jardin pour enfants, wala ad nexdem l'extension pour la plateforme de tri. Atna, voilà, aql-aɣ deg ubrid. En aménagement, voilà. Tanemmirt, u taddart-nwen aṭas n iḥewwasen, aṭas i d-yettasen ɣer ɣur-s i wakken ad tt-issinen. Tudder-d seg lin Massa Gumeẓyan Crif Xeddam, taddart ideg i yemḍel Crif Xeddam, i yella uxxam daɣen anda ilul, anda i d-yetturebba, d amkan i ɣer ttruḥun medden i wakken ad t-id-walin. Taddart nniḍen i d-yeqqimen d amedya ula d nettat, d isem i d-nettader yal mi ara d-nader tuddar zeddigen, taddart n Zubga, di tɣiwant n At Yellilten. Taddart-agi tewwi arraz almi d asmi wen-d-nnan dayen ur ttekkit ara, xaṭer kul mi ara tettekkim d kunwi i t-yettawin. Taddart-nwen seg imiren tesɛa udem nniḍen, tefkam-as udem nniḍen, ama di ccbaḥa, ama di tezdeg. Mass Saɛdi Buzidan, merḥba yes-k. Ubik, saḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem. Tazwara ad d-nini mebruk akk. Sqeɛd amikru-inek, leɛnaya-k, a Mass Buzidan. Tazwara ad d-iniɣ mebruk akk i tuddar-agi, les villages-agi yewwin arrazen. Nekkni, bon, nekkni d imezwura yewwin arraz en 2007. Umbeɛd, Allah, yemmut Dda Rabeḥ. Ur ttḥerrik ara amikru-inek, a Mass Buzidan. Yemmut Dda Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Donc après, yeḥbes armi 2013. 2013, daɛna, on a postulé. Donc, on a travaillé, on a suivi les critères exigés. Donc, mačči kan akka i newwi le deuxième, agi daɛna prix, ala s lxedma. Donc, on a Taddart-nwen, a Mass Buzidan, leɛnaya-k kan uqbel i d-terreḍ, sqeɛd amikru-inek, taddart-nwen seg imi tewwim arrazen-agi, rezzun ar ɣur-wen aṭas n yiḥewwasen, aṭas n iberraniyen i d-yettruḥun i wakken ad issinen taddart-nwen. U tesɛam ttawilat i wakken i daɣen i tettmagarem iberraniyen-agi, ama d ttawilat n lembat, ama d ayen nniḍen, d ayen i txedmem kunwi s imezdaɣ n taddart? Pratiquement, presque, zemreɣ ad d-iniɣ deux fois par mois, il y a toujours soit un bus, soit un car, soit une famille n yettruḥun. On leur fait visiter merra qu'est-ce qu'on a fait, on a des petites stèles, et cetera. Donc, taddart tesɛa iberdan merra en pavé. La placette, elle est bien faite, propre, ça, des corbeilles, chaque poteau électrique, ça a une corbeille, donc, kul yiwen, aqcic amecṭuḥ ma iḍegger iwsex, ad s-nini, hop, jmeɛ-it, err-it à la poubelle. Donc, en même temps, daɛna nesɛa un tracteur, nesɛa axeddam, chaque jour, il ramasse les ordures ménagères. Ad tuɣalem ad tettekkim di temzizzelt-agi, a Mass Buzidan? Ncallah, 2018-agi. Atan Mass Mṣella yenna-d deg useggas i d-iteddun tesɛam akk lḥeqq i wakken ad tettekkim. Mačči weḥd-i ad décider, donc ilaq ad nejmeɛ, voilà. Akka, u taddart n Zubga, am akka i d-nniɣ, d taddart zeddigen, u taddart i yesɛan aṭas n leqdic adelsan daɣen, a Mass Agumeẓyan, aṭas n tmeɣriwin i d-ttheggin di taddart-nsen, tella tidukla tadelsant i ixeddmen leqdic s wazal-is di Zubga. Ayḍer kunwi di tnemhalt n yidles, d asteqsi fkiɣ seg llin i Mass Ɣedduci ɣef tmerrit. Ayḍer kunwi di tnemhalt n yidles, ad txemmem ahat sya d afella i wakken ad theggim kra n tmeɣriwin, kra n tfaskiwin di tuddar am taddart n Zubga? Nekkni nesɛa timeɣriwin, ah, pardon. Ulac uɣilif, anɛam. Naɛam, nekkni nesɛa les fêtes traditionnelles Beẓru n Ṭhur, on a une fête circoncision collective chaque année, on fait une fête du village. Nesɛa daɣen la fête traditionnelle lǧameɛ-nni-nneɣ, voilà. Tanemmirt a Mass Buzidan, Massa Gumẓyan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka i d-yenna, donc, ameddakel-nneɣ, aṭas n tmeɣriwin i yettilin, ama di Zubya, ama di tuddar nniḍen. Donc, pratiquement chaque village est connu par une fête populaire. Wagi d ayen yettɛawanen akka dɣa deg uḥric-agi n tmerrit. Je pense que les trois secteurs, ama d tawennaḍt, ama d tamerrit, ama d idles, d lḥaǧa, donc, yeddukulen i wakken, donc, ad yili akka un développement, ad nmeslay ɣef le tourisme culturel di tuddar-agi-nneɣ, d ayen nettwali akka tura, donc, à partir du concours-agi, aṭas n yilmeẓyen d telmeẓyin i iqeddcen, i ixeddmen, aṭas n tfaskiwin i d-yettilin yal aseggas. Donc, ad nmeslay ɣef taddart n At Xir, At Xir yettwassnen s talaɣt, donc ça fait 2 ans qu'on a initié le salon de la poterie dinna deg At Xir, aseggas-nni, donc, nuɣal nettruḥu ɣer At Xir, neẓra-d talaɣt-agi, donc c'est d lḥaǧa yessefraḥen. Di tuddar nniḍen, donc, yal aseggas, aṭas n akka n tmeɣriwin i d-yettilin. Tanmehla n yidles dima tettili di ttiɛad, ama ilmend n tdukliwin tidelsanin, ama, donc, même les différentes APC qui initient ce genre d'action. Je pense que c'est une très bonne chose et ça va vraiment, donc le concours a créé une émulsion au niveau des différents villages et, donc, les activités, les actions culturelles vont permettre également d'amorcer le développement, donc, sur le plan touristique, mais également environnemental. Akka d ayen i nessaram, nessaram afud meqqren dɣa di temsalt-agi, axaṭer idles mi ara d-asen medden i wakken ad walin Tizi Wezzu, mačči d ayen kan iḍerrun dagi di temdint n Tizi Wezzu, lameɛna beqqun i wakken ad issinen tudert n yimdanen di tudrin, i wakken ad, ladɣa ma d wid i d-yettasen di lwilayat nniḍen n tmurt, ama d widak ara d-iruḥen, ayɣer ala si lberrani, u llan yakan wid i d-yettasen si tmura n berra, i wakken ad issinen idles-nneɣ, u ad issinen daɣen tigemmi d wayen i teḥrez tmurt n Leqbayel ar ass-a n wussan. Ad d-uɣaleɣ akk d Mass Lmeṣla, dɣa nudder-d ayen ara txedmem akka sya d afella, nudder-d tuddar-agi zeddigen ad kemmlent dima di tezdeg. Awal-ik n taggara, amek i tebɣiḍ ad d-tekfuḍ keččini tiɣri-inek ahat i tuddar, i wakken ad kemmlent ad ttikkint, neɣ i wakken ad kemmlent deg ubrid-agi n tezdeg? Wagi d ayen wiɣer nessaram nekni, am d-iniɣ, tawennaḍt-agi ilaq ad tt-nḥader. Aql-aɣ nezwar deg tuddar, nexdem timzizzelt tɣiwanin. Mi ur nessaweḍ ara ad tt-nexdem, nexdem-itt ɣef ɛamayen, neẓra belli taɣiwant yesɛan tadrimt, tizdig. Mi taɣiwant ur yesɛan ara tadrimt, ur tesɛi ara les moyens, donc ad tili dayem, amek ad d-tiniḍ, temsax. Donc, acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ, ttencourager akk les villages akka ad xedmen. Bien sûr, ad d-uɣalent ar temzizzelt-agi, mais l'objectif, mačči d les prix. L'objectif, c'est d'arriver, c'est-à-dire ad zizgen, amek ad d-qqareɣ, tudrin. L'objectif, c'est bien sûr de préserver l'environnement dans les villages. Parce que, am d-iniɣ, c'est une question de santé publique. Il y va aussi de la, parce qu'on avait le côté santé ass-agi, mais aussi il y a le côté santé publique, ma d yili aṭas les déchets, aṭas lewsax, et cetera, et cetera. Donc, il faut encourager. Il faut encourager. Et nous, on les encourage par ce concours. Nettmuddu de modestes prix. Nettɛawan daɣen par le biais, bien sûr, l'aide aux communes, l'aide, le 979, nesɛa le chapitre, bien sûr, di le budget-nneɣ, tiɣiwanin nettmuddu-yasent, nettɛawan-itent par le biais de fiches techniques, ama dans le cadre de l'environnement, que ce soit un tronçon d'assainissement, que ce soit même dans le, amek ad d-tiniḍ, par rapport à l'histoire. Aṭas les stèles, les stèles i d-nexdem, i nfinansi les stèles, nehder-d dinna ɣef tinna n Ɛisat, nexdem la stèle n Dda Lmulud At Mɛemmer, nekkni i tt-ifinansin di l'APW deg Wat Yanni. Daɣen tella la stèle n Ayt Ḥmed deg winnat, di Wasif, d l'APW i yettmuddun tadrimt akken ad nexdem akk les stèles-agi. Aṭas les stèles, amek ad d-tiniḍ, les martyrs i d-nexdem di tuddar. Kul ma d-tas taddart akka ad ɣ-d-teḍleb ad d-tawi la fiche technique, nettmuddu-yasen lemɛawna akken ad xedmen les stèles-agi. Donc, acu ad d-iniɣ, il faut continuer à travailler. Pas pour les prix, pas pour le concours, mais pour l'environnement en général. I wakken ad tizdig lwilaya n Tizi Uzzu, ad izdigent akk temdinin d lwilayat n tmurt-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant a Mass Lemṣella, ad d-smektiɣ keččini d imḍebber n usqamu n lwilaya n Tizi Uzzu, u daɣen d kečč i yellan d lmendad ɣef tseqqamut n twennaḍt di lwilaya n Tizi Uzzu. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ḥeddadu, awal n taggara. Bon, nekkini, awal n taggara-inu, donc je lance un appel i wakk les villages, tuddar ukellit, i wakken ad zizdigen tuddar-nsen. C'est-à-dire, mačči ad rǧun kan le concours, neɣ ma yella, ma ulac le concours, ilaq-asen ad zizdigen. Dɣa d ayen nwala taggara-agi, nsell akka xeddmen akka des volontariats, ttinisin akka des volontariats i tuddar, ṭṭummun akk meḥsub taddart-nsen. Bon, ass-nni ad ẓẓun ttjur, ilaq, c'est important. Ad zizdigen akk amkan, mačči ama rǧan ad yaweḍ le concours neɣ ad participin deg warraz. Tanemmirt tameqqrant, tanemhalt n twennaḍt dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, Massa Ḥeddadu Juhra, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ ɣer tedwilt-agi. Daɣen, Mass Ɣedduci, kečč d imḍebber n tmerrit di lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya ass-agi yetteklen aṭas ɣef uḥric-agi i wakken ad d-tessekcem deg-s tadrimt deg useggas, sya ar aseggas i d-iteddun, ahat ad ilin isenfaren ara nwali yakan lfayda-nsen, ad d-tekcem u daɣen ad ternum ad txedmem lakk tuddar-agi irkelli, ama d tigad yewwin arrazen, ama d tidak ara iheggin iman-nsent daɣen i tedwilin nniḍen. Effectivement, donc, nekk ad d-iniɣ, ncallah, c'est-à-dire lxedma-agi yettwaxedmen des villages propres, et cetera. Wagi irkul ad iruḥ di lfayda n tourisme au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu. Parce que sur les 67 communes, nesɛa des projets touristiques, nesɛa des projets touristiques, il y a qui sont en cours de réalisation, il y a qui sont, inchallah, ils vont être lancés incessamment, inchallah. Donc, wigad-agi, ad nessaram, inchallah, que tous les villageois, inchallah, ad fken, c'est-à-dire afud, c'est-à-dire ad ɛiwnen wigad-agi les investisseurs, bac on va essayer d'avoir, kima yqulu, une carte touristique à travers toutes les 67 communes, u s wannect-agi, on peut attirer, c'est-à-dire beaucoup plus des investisseurs et beaucoup plus les touristes au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu, u ad nuɣal xir n wasmi akken nella zik-nni. Parce que la plupart i ilaq ad nuɣal am killa zik. Tura, lḥemdulillah, laxer kima yqulu lehna tella. Nessaram, inchallah, que les responsables au niveau locaux, c'est-à-dire beaucoup, surtout les PAPC, ils vont essayer de, c'est-à-dire d'accompagner les investisseurs. Lḥemdulillah, akal yella, les investisseurs ils sont là. Inchallah, annect-agi, ça va développer l'activité touristique au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu. Et lfayda tameqqrant ad tuɣal la wilaya, ad tuɣal pour les citoyens de Tizi Uzzu, parce que on a, c'est-à-dire, on a recensé quand même pas mal de projets d'investissement touristique, xaṭer tura, ma twalam, avec l'activité touristique, c'est-à-dire avec tous les moyens qui sont mis à la disposition des investisseurs, lḥemdulillah, arraw n Tizi Uzzu, je dis bien que arraw n Tizi Uzzu, il y a même des étrangers de la wilaya, atan ruḥen ar dagi, xedmen de grands projets. Inchallah, on va mettre la main dans la main, bac on va, inchallah, ad qqimen dagi. Tura les commodités llant, tous les, c'est-à-dire, iberdan llan, kulci yella. Ad nessaram, inchallah, ad fken, kima yqulu, afud ameqqran bac on va développer l'activité touristique au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu. D ayen i nessaram, nessaram afud meqqren, nessaram isenfaren-agi merra ad d-banen deg wannar. Ḥmadac Uyidir, awal n taggara. Awal n taggara, nekkini cekkreɣ taddart-nneɣ aṭas, aṭas. Ur ilaq ara ad ttun yiwet lḥaǧa, rrbeḥ nerbeḥ, mais ilaq ad nkemmel. Xaṭer c'est la continuité qui compte. Je reviens à la question de tout à l'heure. Ici, mi ad poser la question ɣef la commune n At Yusef, amek i tella, amek i zeddiget. La commune zeddiget, mačči ḥaca yes-neɣ. Mačči ḥaca yes-neɣ. Grâce à Ḥunu, nesɛa le président de l'APC, aḥuddu fell-as. D argaz lɛali, iɛawen tout le monde. C'est pour ça que réussit la commune n At Yusef. Grâce au maire de la commune n At Yusef i réussit taddart-nneɣ. I réussit akk tuddar n At Yusef. Akka, awen-nini tikkelt nniḍen kulci mebruk, ad d-smektiɣ Tiferḍut d taddart ɛlayen di lwilaya n Tizi Uzzu, akk di tuddar n Leqbayel, u d taddart daɣen n Kamal Amẓal, taddart n Tiferḍut, d taddart yesɛan amezruy, u d taddart i d-yezgan deg ubrid, ma truḥeḍ si Ɛin Lḥemmam ɣer tɣiwant n At Yusef, tin d taddart tamezwarut i wid yebɣan ad ruḥen i wakken ad tt-id-issinen. Massa Nabila Gumẓyan. Nekk ad iniɣ, ncallah, nettmenni d akken yal taddart deg lwilaya n Tizi Uzzu ad tqeddcen akka, ama deg uḥric-agi n tfaskiwin. Ad tesmektiɣ dɣa, imi le décor, ass-agi, l'émission atan d taẓerbit n At Hicem, ad tesmektiɣ d akken tafaska n At Hicem i yellan s ddaw leɛnaya n tneɣlaft deg yidles, Mass n lwali n Tizi Uzzu, i yettakken afud meqqren i yidles akked ilmeẓyen. Donc, nettmenni d akken yal taddart ad tesbeggen tigemmi-ines, ad tesbeggen amezruy-ines, ad tesbeggen ayen tesɛa, ama deg uḥric-agi, nniɣ-d, n tgemmi, axaṭer d ayen, donc, c'est ce qui va permettre, justement, donc, la promotion de ces villages et donc, du tourisme au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou. Ur nettu ara ad nerr tajmilt tameqqrant i yakk inaẓuren n lwilaya, je pense, ttekkin ama di temzizzelt-agi, ama deg uḥric-agi n twennaḍt, axaṭer on a vu des fresques extraordinaires dans les villages, donc des travaux artistiques partout dans les villages, wagi d inaẓuren n lwilaya, ama d wid i ixedmen akkagi, donc les écoles, ama les autodidactes, wagi d lḥaǧa yessefraḥen, ncallah, donc, je souhaite plein succès à ce concours, et puis ad iniɣ, ncallah, tuddar nniḍen ad ttekkin aseggas i d-iteddun, et ad ssiwleɣ yakk i tdukliwin tidelsanin i iqeddcen di lwilaya n Tizi Uzzu, xaṭer leqdic meqqer. Donc, nous avons une jeunesse qui est très active, donc un mouvement associatif très actif. Qqareɣ-t-id yal tikkelt, ma tella tanmehla n yidles tettili akkagi sur le terrain, c'est grâce, donc, à tous ces jeunes également, grâce à l'appui, bien sûr, de Monsieur le Wali de Tizi Ouzou, qui donne donc une primauté à ce secteur, qui est quand même un secteur, donc, névralgique au sein de la wilaya de Tizi Ouzou. Ad ken-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi. Tanemmirt, u ma llant deg-aɣ kra n tuddar i yebɣan ad d-snulfunt kra n tfaska neɣ kra n tmeɣra, ad d-asen i wakken ad ten-tɛawnem. Bien sûr, merḥba yes-sent. Donc, quotidiennement, donc, il y a les associations i d-irezzun ɣer tenmehla n yidles. Il y a vraiment, vraiment beaucoup d'idées, beaucoup d'énergie. Nekk, balak d ayen i yettaken afud i nekkini i wakken ad kemmleɣ deg mecwar-agi. Ad tettazzaleḍ, ur tḥebbseḍ ara, Nabila Gumezyan, deg yidles, di lxedma deg yidles di lwilaya n Tizi Uzzu. Tanemmirt tameqqrant, décor-agi d kemm i d aɣ-t-id-yefkan, di tenmehalt n yidles, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nekfu akk s Mass Muḥemmed Buderbali, lwali n lwilaya n Tizi Uzzu. Xellin-ak mesk lxitam, kima yeqqulu. Akka, wakken ad nekfu yid-k tadwilt, un mot de fin pour... D'abord, je vous remercie de votre présence parmi nous ici aujourd'hui, vous ainsi que toute l'équipe technique. On voit qu'il y a quand même derrière les caméras, il y a beaucoup de mouvements, beaucoup de travail qui se fait. Je voudrais donc à travers vous également remercier tous les participants, tous les villages qui ont participé. Ceux qui ont participé et ceux qui ont gagné, je les félicite pour le succès. Mais je dirais que, en fait, il n'y a pas de perdants, il n'y a que des gagnants dans cet événement parce que, à travers les efforts qui ont été faits par chacun des villageois, à travers les différents comités de village, en fait, c'est la propreté qui a gagné en espace, c'est la salubrité qui a reculé. C'est tout un gain pour l'ensemble de notre collectivité, de notre wilaya. Je les félicite. Mais je voudrais leur dire que la propreté doit se traduire par la pérennité. C'est pas uniquement le temps d'un concours, mais il faudrait que ce soit une pratique, que ce soit une des qualificatifs de notre région, parce que c'est de cette manière qu'on donnera une très, très belle image, celle que nous avons vue à travers tous les efforts qui ont été faits par tous les villageois, qui nous ont montré d'abord des villages propres et certainement des cœurs propres de chacun de nos villages. Je vous remercie. Merci beaucoup, monsieur Lwali. Merci pour votre présence. Merci pour l'accueil. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt yakk i yinebgawen i d-iḥeḍren ɣer le plateau-agi. Tanemmirt yakk i widak i d-yusan si tudrin i yewwin arrazen. Seg imi tebda temzizzelt Rabeḥ Ɛisat di lwilaya n Tizi Uzzu n taddart zeddigen. Tanemmirt yakk i widak i d-yeddan yid-wen, i lemyur i iɛawnen yakk tudrin-agi i wakken ttikkint, i wakken xedment ass-agi, ssawḍent. ssawḍent i wakken ad d-fkent tteswira-agi icebḥen n tudrin-nneɣ. Mačči kan ad d-nini tudrin-nneɣ am akken llant zik, lameɛna axir n wakken llant zik-nni, imi ass-agi tuddar-nneɣ uɣalent d tudrin i ɣer nezmer ad d-nawi iḥewwasen, ad ten-d-nawi xas ulamma si tmura n lberrani, ad nzux s wayen i nesɛa, ad nzux s yidles-nneɣ, s tgemmi-nneɣ. Tanemmirt i tikkelt nniḍen yakk i yimḍebbren n lwilaya n Tizi Wezzu i d aɣ-d-iɛawnen i wakken nhegga-d tadwilt-agi. Tanemmirt yakk i yimeddukal i d-yeddan yid-neɣ, i widak akk i d-yefkan afus n tallelt, afus n lemɛawna i wakken nhegga-d tadwilt-agi. I les techniciens yakk imeddukal i d-iheggan, nniɣ-d, tadwilt n Lezzayer n wass-a i d-yellan ddurt-agi d tamxaleft i d-yellan beddemma si lwilaya n Tizi Wezzu, i wakken dɣa tikti-agi, i wakken l'initiative-agi ad tkemmel, i wakken tuddar-nneɣ ad kemmlent dima zeddigit, dima ad izdigent akter sya d afella. I tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit. نكافحوا سرطان الثدي، واجب علينا نتناولوا غذاء صحي.